Nyob rau lub caij nyoog thaum ub ntawd muaj ib lub zos Hmoob hu ua zos Roob Tsaus. Lub zos Roob Tsaus no nyob rau sab ciam teb Nyab Laj, nyob rau ntawm cov roob uas siab heev, yuav rov qab mus rau puag nraum sab Nyab Laj lub zos Toom Haj, thiab yuav rov qab mus rau sab Oob Twb ntawd lawm. Lub zos Roob Tsaus no yog ib lub zos uas no no tas zog thiab huab ntsauv tsawv, los nag tshauv kos si. Lub zos no yog ib lub zos uas no heev, sam lwg dawb vog txhua hnub txhua hmo. Yus tej khaub ncaws yus muab ntxhua tau los yeej ziab tsis qhuav li na, yog ziab nraum zoov xwb. Feem ntau cov niam txiv kwv tij neej tsa nyob rau hauv lub zos Roob Tsaus no lawv tej khaub ncaws lawv muab ntxhua tau los, lawv muab coj los nqag cia rau hauv tsev, thiab lawv muab coj los rauv taws txiab xwb mas thiaj li tau khaub ncaws hnav. Vim lub zos Roob Tsaus no mas pos huab nti txhua hnub txhua hmo, tsuj tsawg hnub mam li pom hnub tawm ib nyuag zaus xwb. Nyob rau lub zos Roob Tsaus no yog ib lub zos uas teb yeeb zoo heev. Qhov uas sawv daws pheej nyob rau lub zos no mas yeej vim yog sawv daws ua teb yeeb mas zoo heev li. Ib cim teb yeeb no ces muaj tej yim kuj tau li ntawm ob taig mus rau peb taig yeeb lawm. Ho muaj tej yim tau tau tas zog thiab sawv daws nquag nquag cuab teb yeeb ntau ntau ces ib xyoos no yeej tau li ntawm peb taig yeeb. Ces nyob rau sab ntawd mas teb yeeb zoo heev, kam noj kev haus cog qoob loo los yeej zoo. Tej tsiaj txhu, tsiaj nruab nrag los yeej muaj rau sawv daws noj thiab yos. Ces qhov sawv daws pheej nyob rau lub zos Roob Tsaus no mas vim yog pluas noj pluas haus tsis tu ncua na. Yog hais tias yim twg muaj tej txiv tsev khov kho, ntaus thawj ntxiag, muaj phom Hmoob khov kho ces yeej tau nqaij noj thawm niaj thawm xyoo thiab lub tsuav ntxaij ces yeej tsis muaj ib zaug hais tias yuav tsis muaj nqaij qhuav los yog muaj nqaij tsiaj nruab nrag nyob rau saud li. Tej yim Hmoob es muaj txog li ib ob tug txiv tsev lossis yog tej tug txiv tsev muaj txog li ntawm ib ob tug tub es khov kho ua txiv ntxhias thiab nquag plias ces saum lub tsuav ntxaij, nqaij kauv npua teb dais sai ces yeej qha rau saud tas li, sawv daws yeej tau noj. Yog li no cov niam txiv kwv tij neej tsa nyob rau lub zos Roob Tsaus no lub caij nyoog ntawd kuj coob kawg nkaus lawm thiab, muaj txog li ntawm 20 tawm lub qhov muag tsev lawm. Yog li no ib tsoom phooj ywg thiab tsoom mloog sawv daws, qhov no tod kuv yuav los tham txog Tuam Leej Kuab me ntsis ib pliag ntev zoj, kuv mam li rov qab los tham txuas txog ntawm lub zos Roob Tsaus no rau peb mloog dua, es sawv daws ua tib zoo mloog thiaj li nkag siab zoo. Nyob nyob muaj ib hnub, ces txawm muaj peb tug txiv neej yawg sam nees nthwv puag nraum zos Hmoob tuaj txog ntua rau ntawm Tuam Leej Kuab lawv lub zos. Txawm tuaj nug tsuag tsuag tau Tuam Leej Kuab lub tsev, txawm ncaj nraim los mus nqis nees rau nram Tuam Leej Kuab qaum tsev. Ces txawm los mus khob qhov rooj hais tias, ntawm no puas yog txiv hlob Tuam Leej Kuab lub tsev? Ces Tuam Leej Kuab thiaj li teb ntua hais tias, ntawm no yog Tuam Leej Kuab tsev ntag. Tuam Leej Kuab thiaj li mus qhib qhov rooj ua cas yog peb tug hluas Hmoob. Tuam Leej Kuab thiaj txawm hais rau peb tug hluas Hmoob ntawd hais tias, Ub, cov hluas, nej tuaj qhov twg tuaj, thiab yog muaj teeb meem dab tsi, nej ho pom qab tuaj nrhiav kuv txog ntua rau ntawm kuv tsev li no? Ces peb tug tub hluas Hmoob ntawd thiaj txawm hais rau Tuam Leej Kuab hais tias, Txiv hlob Tuam Leej Kuab, tam sim no mas peb ib tug neeg mob hnyav heev, hais ncaj kiag hais tias peb yawg nkees heev. Yog li no, twb kom cov laus tuaj tsawv neeb lawm tsawv tau koj ntag, es peb peb tug ntawm no peb thiaj li soj qab taug lw noog zias koj moo, noog ntsoov koj npe thiaj tuaj txog rau ntawm koj kwj tse no. Yog li ntawd mas thov koj tso qav num cia, es koj pab mus ua ib thaj neeb saib peb yawg, seb yog peb yawg mob dab tsi tiag. Yog li no Tuam Leej Kuab thiaj li suav suav ntiv tes tag thiab tawm plaws nraum zoov saib lub ntuj ib lwm tag nrho. Tuam Leej Kuab thiaj txawm hais rau peb tug hluas no hais tias, Ua li no, Tam sim no mas tseem yog lub sij hawm thiab tseem yog lub caij nyoog zoo. Nej yawg yuav tsis tau ua li cas, yog li ntawd tos me ntsis kuv tu kuv cov cwj neeb cwj yaig thiab kuv npaj kuv cov tub cov ntxhais tso peb mam li mus os. Tuam Leej Kuab thiaj txawm hais rau nws tus poj niam hais tias, Koj niam, koj mus hlawv xyab rau pem kuv lub thaj neeb, hlawv kom tag nrho rau ob tshooj, ntsuj plig sab nruab yeeb thiab ntsuj plig saum yaj ceeb tib si os. Es koj tu kuv cov cwj neeb cwj yaig rau kuv, kuv yuav nrog peb tug hluas no mus rau puag nraum lawv zos, pab mus ua ib thaj neeb yaig saib seb yog lawv yawg mob li cas tiag. Tuam Leej Kuab tus poj niam thiaj li mus hlawv kiag tau ob tes xyab, coj los mus txhos kiag rau pem lub thaj neeb, txhos kiag ib co rau tshooj saud ib co rau tshooj hauv no ntag. Sau tsuag tsuag Tuam Leej Kuab cov cwj neeb cwj yaig ntim kiag rau hauv lub hnab neeb, thiaj li muab cob kiag rau Tuam Leej Kuab hais tias, Koj txiv, yog koj yuav mus ua neeb rau kev deb mas xyuam xim ceev faj na, koj tsij mus tsuag tsuag mus pab seb puas tau lawv tus neeg tso koj mam li rov qab los. Ces Tuam Leej Kuab thiaj li hais rau peb tug hluas ntawd hais tias, Cov hluas, nej puas tau txhij? Yog nej txhij lawm no ces peb mus, ho yog hais tias nej tseem sab heev no ces so ib pliag tso. Ces peb tug tub hluas ntawd thiaj li hais rau Tuam Leej Kuab hais tias, Txiv hlob, peb yeej tsis sab li. Yog hais tias koj npaj tau lawm ces peb cia li sawv kev mus tam sim no xwb. Tuam Leej Kuab thiaj li mus daws kiag nws tus txiv nees nram lub nkuaj, muab cab mus haus kiag ib qho dej tag nrho, thiaj li nce nees sam nees ntws nrog peb tug tub hluas Hmoob ntawd mus lawm. Lawv thiaj li caij nees ceev nrooj mus li tib pliag xwb, mus txog ntua rau puag nraum ib lub zos Hmoob. Thaum lawv sam nees ntws mus ti nkaus rau nram lub zos Hmoob, Tuam Leej Kuab lawv thiaj li nqis plhuav nees mus txog ntua rau hauv yim Hmoob uas tus neeg mob ntawd lub tsev. Tus neeg ntawd ces txawm yog tus tswv zos nyob hauv lawv lub zos hauv ntag, yog ib tug txwj laus neeg, yog ib tug tswv zos ntse ntsuav thiab muaj nyiaj heev li. Yog li no Tuam Leej Kuab mus saib kiag ib muag xwb ces Tuam Leej Kuab thiaj txawm hais kiag rau lawv tsev neeg ntawd hais tias, Nej tus neeg no tsis yog raug dab dab tsi na, tsis tas ua neeb kho, ua neeb kho los yeej tsis zoo. Tus neeg no yog muaj neeg tso dab tuaj tos nws lawm na, tsis yog mus raug dab txeeg dab qus na. Yog li no ceev ceev tam sim no tsis hais dab tsi ntau, nej cia li npaj ib lub tais ntim coj los rau kuv tam sim no xwb thiab kav tsij rauv taws rau nej cov qhov cub kom nplaim taws ntsa thuav ntag. Tuam Leej Kuab thiaj li tshawb tsuag tsuag hauv nws lub hnab neeb tau kiag nws ob lub tswb neeb uas thaum ub muaj ib tug Hmoob muab rau nws ntawd, muab kiag ob lub tswb neeb ntawd coj los mus so tsuag tsuag khav tsuag tsuag xwb. Ob lub tswb neeb ntawd muaj peev xwm nplaum nkaus nrov ziag rau ntawm tus neeg mob lub nrab qaum. Pes tsawg leej los mus txav ob lub tswb neeb ntawd los yeej tsis nti li lawm ntag na, npaum nkaus li nplaum rau ntawm tus neeg mob lub nrab qaum li lawm ntag. Mas cov qe nyob hauv lub tswb neeb hauv mas nrov ziag rau ub rau no xwb. Cov qe hlau hauv lub tswb neeb ces nrov ziag sib caum, nrov ziag rau pem nrov ziag rau nrad xwb ntag. Ces Tuam Leej Kuab thiaj li hais rau lawv hais tias, Tus neeg tso dab tuaj rau nej tus neeg no mas tsis nyob deb kiag, nyob hauv nej zos no xwb ntag. Nej saib kuv cov tswb neeb no quaj nrov ziag li no xwb ces txhais tau hais tias tus neeg phem tso dab tuaj no mas yeej nyob nej qab vaj tsib taug xwb. Yog li ntawd nyob hauv nej lub zos no puas muaj leej twg txawj tso dab lossis yog tau pes tsawg hnub dhau los no puas muaj neeg tuaj tshiab qhov twg tuaj? Yog li no lawv thiaj li qhia kiag hais tias, Ub, nyob rau nram ib lub tsev nrad nyuam qhuav tau plaub hnub dhau los no muaj ib tug Hmoob khaub khaub hlab cia li tuaj poob tuaj so rau nram lawv lub tsev nrad ces cia li tsis mus qhov twg li lawm. Lawv yim neeg ntawd mas lawv yeej xav muab tus neeg no laij kom nws tawm hauv lawv lub tsev mus kawg nkaus, tiam sis lawv laij npaum li cas los tus neeg no yeej tsis lees cai li. Nws hais tias nws tsis tau xav mus, tsis muaj chaw mus, nws nyob ob peb hnub nws xav mus thaum twg nws mam li mus xwb. Ces cia li ua rau yim Hmoob ntawd tsis pom qab laij tus neeg khaub hlab no li lawm. Mas tus neeg no yog ib tug neeg quav quav yeeb thiab tiag, tsis paub tias tus neeg no ua li puas nyob rau nram lawv lub tsev nrad lawm los tsis nyob lawm xwb. Ces Tuam Leej Kuab thiaj li hais rau lawv tias, Yog lawm, yuav tsum yog tus neeg ntawd lawm xwb. Tiam sis nej sawv daws txhob txhawj, cia kuv mam li pab seb puas tau na. Tuam Leej Kuab muab ob lub tswb neeb txav npaum li cas los yeej tsis txav, ob lub tswb neeb yeej khav nrov ziag los rawv ntawm tus neeg mob ntawd lub nrab qaum. Ces Tuam Leej Kuab thiaj li txheev kiag nws zaj khawv koob nqus kiag nrov nplhawj tawm plaws hauv tus neeg mob lub nrab qaum, nrov nplhawj dhau plaws ntawm ob lub tswb neeb sib looj muab khav tau ntawd los mus. Tuam Leej Kuab txais nkaus tau ntawm xib teg, los ntshav liab ploog muab saib, ua cas yog tib lub hauv riam ntse plias ntag. Ces Tuam Leej Kuab thiaj li hais rau lawv hais tias, tus neeg no, cov khoom uas nws tso tuaj no yog ib co khoom tu moo xwb, txawm rho tau li no los yeej yuav tsis muaj hau kev ntes kom tau tus neeg no. Yog nej paub hais tias tus neeg no tuaj pw rau lub tsev twg tsuag tsuag, nej cia li mus saib tam sim no seb tus neeg ntawd puas nyob lawm xwb. Yog tus neeg ntawd tseem nyob ces cia li muab nws ntes thiab muab nws coj los nug, yuav tsum yog tus neeg ntawd lawm xwb. Yog nej yeej paub thiab ntseeg zoo hais tias nyob hauv nej lub zos no tsis muaj neeg txawj tso dab dhau ntawm tus neeg tshiab tuaj poob rau hauv nej lub zos no lawm. Ces cov kwv tij neej tsa lawv sawv daws thiaj li vij vog mus muab lub tsev ntawd puav. Hnub ntawd cov txiv tsev niam tsev nyob hauv lub tsev hauv, lawv mus teb tag lawm, tsuas yog tshuav tus neeg khaub hlab uas tuaj so rau hauv lawv lub tsev hauv lawm thiab xwb. Yog li no nws tab tom pw haus yeeb ntag. Thaum lawv mus txog ntua, lawv mus khob tsuag tsuag qhov rooj kom nws cia li qhib qhov rooj. Tos cov neeg niam txiv kwv tij neej tsa uas mus khob qhov rooj ntawd lawv nco xwb, tus neeg tso dab ntawd mas nws muaj txuj ci siab heev. Nws twb tso nws cov dab ntaus nrig hauv tuaj mus teb ua nws cov hmoob nyob ntawm qhov rooj, lub qhov rooj dhau plaws sab nraud muab cov hmoob nias tsuag tsuag, ua rau cov niam txiv kwv tij neej tsa uas nyob ntawm lub qhov rooj mas nrig nphau ntsos thiab pov rhees nplawm quav dev ntias rau ub rau no xwb, ua rau sawv daws mas cia li zaum ntua xyab hlua, ntuav tau ib leeg ib khawv ntshav thiab sawv tsis taus li lawm. Tus neeg tso dab ntawd mam li tawm plaws hauv tsev tuaj. Thaum ntawd cov kev txwj laus neeg hais kiag rau cov hluas tias tsuag tsuag, ntes tsis tau lawm ces tua kiag pov tseg xwb na. Muaj plaub tug hluas Hmoob thiaj li txhos caug ntua nqa loo ib leeg ib rab phom Hmoob tua tus neeg tso dab ntawd. Ib leeg ib phom nrov nphoov rau ua cas tus neeg tso dab ntawd nws khiav tus yees xwb yeej tsis raug li no na. Ze ze xwb ntag li ib lub ntsis ntoo xwb ntag. Thaum tus neeg tso dab ntawd khiav dhau plaws lawv cov ntsis phom ntawd, nws nqus zog, nws sab ko taw laj nrad tuaj mus xa teb plaub tug hluas Hmoob pov rhees nrig nphau ntsos tuag kiag ntshav txuas ntsos, tuag zooj nyoos tsis nti li lawm ntag. Yog li no, thaum no cov laus ceeb tag thiab cov neeg nyob hauv lub zos hauv ceeb tag hais tias, cas tus neeg txawv ntsej muag no yuav mus muaj peev xwm thiab muaj txuj ci siab npaum li no. Thaum sawv daws qw vij vaj li no, Tuam Leej Kuab thiaj li tuam phov ntws pem lawv lub tsev tus neeg mob pem tuaj txog ntua rau ntawd. Tus neeg tso dab ntawd tab tom nqus zog nws lub nrig yuav ntaus cov Hmoob uas tuaj ze ntawd. Tuam Leej Kuab thiaj li xub nqus zog nws lub nrig, nqus zog pem no laj tuaj mus tib teg ua nws tus neeg tso dab ntawd pov rhees li peb dag deb, khwb rwg ntxis sawv tsees qaug pes coog. Txhos caug ntua, nyo hau nyem nrov toog hauv av ntuav kiag tau ib khawv ntshav, ua plhu thiab ntsej muag lo av tag, maj mam phoj phoj sawv tsees tau. Thaum nws sawv tsees tau, tso plhuav nws ib tug nyuj tooj daj rhuv tuaj tib teb Tuam Leej Kuab hauv siab, tawm txim liab vog, ua rau Tuam Leej Kuab pov rhees li ob dag deb khwb rwg ntxis lo av tag. Tuam Leej Kuab sawv tsees tau los, ua cas tus neeg tso dab ntawd twb ploj lawm. Thaum no nug cov niam txiv kwv tij neej tsa uas tuaj nyob ze ntawd, tus twg los tus yeej hais tias lawv tsis nco qab pom li. Tos lawv nco xwb ces ua cas cia li tsis pom tus neeg tso dab ntawd lawm xwb. Yog li no tus neeg tso dab ntawd muaj txuj ci loj, muaj khawv koob siab heev, nws thiaj li tau khiav tawm thiab khiav dim hauv lawv lub zos hauv los mus lawm. Txawm Tuam Leej Kuab kiag los yeej ntes tsis tau thiab tua tsis tau tus neeg no. Yog li ntawd yeej tsis muaj leej twg paub hais tias tus neeg no lub npe hu li cas li. Thaum Tuam Leej Kuab pab tau lawv tus neeg mob ntawd lawm, lawv sawv daws los yeej zoo siab thiab ua Tuam Leej Kuab tsaug. Tiam sis Tuam Leej Kuab kuj hais ib lo lus tseg rau lub zos ntawd hais tias nej nyob nej ceev faj. Tus neeg no sawv daws tsis paub npe xyov hu li cas, tiam sis yog rov pom dua yeej nco tau lub ntsej muag ntag. Tus neeg no yog ib tug neeg muaj txuj ci siab heev. Kuv kiag kuv yeej tsis ntseeg hais tias xyov kuv kov puas yeej tus neeg no. Yog li ntawd nej nyob nej sawv daws ua tib zoo saib, uas twb zoo soj, seb ib hnub tom ntej puas pom tus neeg phem no rov qab los txog peb tej zej tej zos muaj dab tsi, sawv daws mam li sib xa moo sib qhia na. Ces Tuam Leej Kuab thiaj li tau sam nees ntws tawm hauv lawv lub zos Hmoob hauv rov qab los txog ntua tsev. Thaum Tuam Leej Kuab los txog ntua tsev, nws twb tsis tau nqis nees, poob nees nrov poog ua rau lub hnab neeb poob nrov ziag ziag nraum zoov. Lwm Tooj Xeeb thiaj li tawm plaws mus ua cas Tuam Leej Kuab twb khwb rwg ntxiv nraum zoov lawm. Lwm Tooj Xeeb thiaj li mus khawm nkaus tau nws txiv Tuam Leej Kuab muab tsa kiag sawv thiaj li hais rau nws txiv hais tias, Txiv, koj twb hais tias koj mus ua neeb kho lawv puag nraum zos Hmoob ua cas koj ho los tib tug raug mob sab ntsuav li no es yog ua li cas tiag? Tuam Leej Kuab thiaj li txham tsuag tsuag ntuav kiag tau ib khaws ntshav. Yog li no Lwm Tooj Xeeb thiaj li muab Tuam Leej Kuab coj los mus zaum thiab pw rau hauv txaj. Tuam Leej Kuab thiaj li mam piav ib puas tsav yam rau Lwm Tooj Xeeb mloog tag. Lwm Tooj Xeeb thiaj li hais rau Tuam Leej Kuab hais tias, Txiv, kuv tsis tau pom dua ib tug tib neeg yuav muaj txuj ci siab npaum li koj li. Tiam sis ua cas zaum no ho muaj ib tug tib neeg txawv txawv tsis paub npe, ho muaj ib co txuj ci khawv koob zoo ib yam li koj cov, koj kiag twb kov tsis yeej nws lawm. Yog li no tus tib neeg ntawd yog leej twg tiag cas yuav txaus ntshai ua luaj li? Yog li no Lwm Tooj Xeeb thiaj li tshuab khawv koob foob tag rau nws txiv Tuam Leej Kuab. Ces lawv kuj nyob ntsiag to los mus tau ib ntus tom qab twb ntev zoj. Tuam Leej Kuab lub siab yeej tsis kaj li vim nws tsis paub hais tias tus neeg phem no yog leej twg, thiab tus neeg phem no txawj ib co txuj ci khawv koob zoo ib yam nkaus li Tuam Leej Kuab cov, txawj cov khawv koob ntaus nrig, cov khawv koob ncaws, thiab haj tseem muaj ob tug nyuj tooj zoo ib yam nkaus li Tuam Leej Kuab ob tug thiab. Yog li no, ua rau Tuam Leej Kuab nyuaj siab heev li, tsis paub hais tias xyov thaum twg tus neeg phem no yuav los ua phem rau sawv daws thiab tsis paub hais tias yog thaum twg tus neeg phem no yuav los mus nrhiav Tuam Leej Kuab li no na. Yog li no ib tsoom phooj ywg thiab tsoom mloog sawv daws, hais txog Tuam Leej Kuab ces kuv muab tham coj los mus nres tso cia li no ua ntej. Ib pliag saum no kuv mam li rov qab los mus tham txog Tuam Leej Kuab dua. Es qhov no tod ces yog kuv yuav los mus tham txog ntawm lub zos Roob Tsaus. Es nej sawv daws ua tib zoo mloog, es peb soj qab mloog sawv daws thiaj li nkag siab zoo. Lub zos Roob Tsaus no, lub caij ntawd muaj ib tug dab phim nyuj vais. Tus dab phim nyuj vais no mas yog ib tug uas muaj txuj ci siab heev. Nws muaj peev xwm txia tau ua tib neeg los nrog Hmoob nyob rau hauv lub zos Roob Tsaus no txog li ntawm ob peb hnub, mas nws mam li rov qab rau pem hav zoov lawm, Hmoob yeej tsis paub li. Thaum twg yog muaj tej tug neeg txawv txawv tuaj txog rau lub zos Roob Tsaus no rov qab lawm tau ob peb hnub xwb, ces neeg yeej tuag txog li ntawm ib ob leeg ntawd li. Thiab thaum twg yog pom tej tug neeg txawv txawv los mus hla lawv lub zos no ib lwm, ces cov poj niam uas tab tom muaj ib plab yuav tsum nchuav me nyuam, thiab thaum nchuav me nyuam los mus ces dej li dej xwb yeej tsis tau tus me nyuam li lawm. Thaum yug kiag ntawd ces hnov dej plam plhuav thiab tawg los mus lawm xwb. Ua cas sawv daws saib ces yeej tsis pom xyov tus me nyuam ntawd yug poob rau qhov twg li no na. Mas yog ib qho xwm txheej uas txawv thiab txaus ntshai heev nyob rau lub zos Roob Tsaus no. Thiab feem coob cov txiv tsev uas pheej nyiam mus yos hav zoov tsham zoov tsham tsuag thiab cov maum pha, muaj li ntawm ob peb tug, yeej mus ploj tag rau lub zoov loj nyob rau ntawm ib cheeb tsam lub zos Roob Tsaus no yeej tsis pom rov qab los li lawm. Yog li no lub sij hawm ntawd sawv daws yeej tsis tau luag mus yos hav zoov, thiab mus liaj mus teb los mus lig los ntxov, thiab mus ua pab mus ua npoj mus kom coob lawm xwb. Txij ntua thaum ntawd los mus lub zos Roob Tsaus no, yog nyob nyob lam pom tej tug neeg txawv ntsej muag tuaj, lawv yeej tsis lam txais tos thiab qhib qhov rooj rau tus neeg ntawd nkag los hauv tsev li lawm. Yog li no nyob los mus tsis ntev tom qab ntawd, txawm muaj ib pab Nyab Laj, pab Nyab Laj no mas muaj li ntawm plaub leeg. Pab Nyab Laj no mas txawm tuaj yuav yeeb no na, cov Nyab Laj no mas yeej tuaj yuav yeeb tas li nyob rau ntawm lawv lub zos Roob Tsaus no. Vim nyob rau lub zos Roob Tsaus no mus rau sab nraum Toom Haj thiab sab Oob Twb uas Nyab Laj sab nraud ces yeej tsis deb lawm, mus ib hnub ke xwb ces yeej txog lawm ntag. Ces nyob nyob muaj ib zaug ces plaub tug Nyab Laj no txawm cia li tuaj yuav yeeb ntawm lawv lub zos ntawd. Ces plaub tug Nyab Laj no mas muaj ib tug mas nws yeej muaj txuj ci dog dig thiab. Ces nws tuaj txog rau ntawm lawv lub zos roob tsaus no ces txawm muaj cov Hmoob tham piav qhia hais tias nyob rau lub sab teb chaws no mas muaj ib tug phim nyuj vais txawv heev. Tus dab phim nyuj vais no nws muaj peev xwm txias tau ua neeg los nrog sawv daws nyob nphoo ntxuas hauv zos, yam yeej tsis ntshai neeg thiab tsis ntshai aub li. Los nyob txog li ob peb hnub ces mam li ploj lawm xwb, mas yog ib qho uas ua rau sawv daws tsis tau luag mus ua cov teb yeeb lawm. Yog li no tus Nyab Laj ntawd thiaj txawm hais rau cov Hmoob hais tias ua li no, kuv yog ib tug Nyab Laj uas muaj txuj siab heev, muaj khawv koob zoo heev, hu ua cov dab phim nyuj vais nyob rau peb sab ciam teb Nyab Laj thiab nyob rau sab Nyab Laj kuv tua tuag muaj coob tus lawm. Yog nej kam, nej kuj ntiav kuv mus tua, tiam sis kuv yuav nyiaj ntau lauj. Yog li no cov Hmoob los yog cov niam txiv kwv tij neej tsa nyob rau hauv lub zos Roob Tsaus no, lawv thiaj tau sib tham thiab sab laj. Cov kev txwj laus neeg sawv daws thiaj li hais rau tus Nyab Laj ntawd hais tias ua li no, peb lub zos no mas txawv thiab txaus ntshai heev. Yog hais tias koj muaj peev xwm tuaj yeem tua tau tus dab phim nyuj vais no, ces tsis hais dab tsi li. Ob lub xyoo tom ntej no ntxiv ces peb lub zos no muaj tsawg yim los koj tuaj ces koj tsuas tuaj sau sawv daws tej yeeb coj mus haus coj mus muag dawb dawb xwb, peb tsis yuav nyiaj li. Ces ua rau tus Nyab Laj no muaj siab heev na, nws ntseeg hais tias nws yuav tsum tua tau xwb. Ces thaum no peb tug Nyab Laj ntawd tuaj yuav yeeb tau ces lawv rov qab lawm, ces tshuav tus Nyab Laj no, tus no ho tsis nrog peb tug ntawd rov qab, tus no nyob ntag, nyob npaj saib caij nyoog sij hawm zoo ces yuav mus tua tus dab phim nyuj vais ntawd ntag no na. Ces tus Nyab Laj no txawm tuaj nyob tau muaj li ntawm peb plaub hnub. Ces hnub plaub uas nws yuav sawv kev rau hnub tsib mus tua tus phim nyuj vais ntawd, ces nws txawm dag cov Hmoob hais li no lauj, tag kis kuv yuav mus tua phim nyuj vais lawm mas hnub no na, nej tua ib tug npua rau peb noj, kom kuv muaj dag muaj zog, thiab npaj ib qho nqaij npua tag kis kuv yuav coj mus ci rau puag pem hav zoov, ntxias kom tus dab phim nyuj vais no los. Yog li no, cov niam txiv kwv tij neej tsa nyob hauv lub zos hauv lawv sawv daws thiaj li tua ib tug las npua muaj thaj tsam li ntawm 5 cheej. Hnub ntawd lawv noj nqaij npua ib hnub, ces ib chim tsaus ntuj ces tus Nyab Laj txawm hais li no ntag lauj, tag kis yog hnub uas kuv yuav sawv kev mus tua tus dab phim nyuj vais pem roob pem lawm. Yog li no kuv tsis yuav coob leej, kuv yuav peb tug txiv neej yawg khov kho, nqa phom khov kho nrog kuv ua kuv khub mus xwb. Ces cov kev txwj laus neeg sawv daws thiaj li nrhiav tsuag tsuag hauv lub zos hauv tau peb tug maum pha, los yog peb tug txiv neej yawg khov kho yeej yog cov uas tsav phom vees thiab siab tawv, yeej yog cov uas txawj txawj thiab paub paub txog fab uas yos hav zoov ntawd lawm. Yog li no hnub ntawd lawv thiaj li nrog kiag tus Nyab Laj no mus ntag. Tus Nyab Laj no yeej tsis npaj dab tsi li no na. Tus Nyab Laj no nws npaj kiag nws cov twj quav yeeb xwb, tus Nyab Laj no mas yeej ho haus yeeb thiab os. Ces tus Nyab Laj no txawm cia li coj peb tug kwv tij Hmoob ntawd ces lawv txawm mus. Lawv mus txog ntua pem lub roob zoov pem mas pos huab zig ti nkaus ko taw, thiab pos huab zig hauv hav zoov xwb, deb li ib lub ntsis ntoo xwb ces koj yeej zeem neeg tsis tseeb li lawm, vim lub teb chaws ntawd mas yeej pos huab heev. Nruab hnub nruab nrig los lwg nrog tij tauj xwb, tej mos hav qus mas pw nplawg ntias sam lwg dawb vog xwb. Ces lawv mus txog ntua ua tsuag tsuag tau ib lub nyuag chaw ces lob tsuag tsuag taws coj los mus rauv ces no noob ces rauv taws ncho pa puj pauv ciaj. Ces tus thaub Nyab Laj no mas nws yeej txawj txawj lus Hmoob os. Tus Nyab Laj no txawm los mus pua kiag tau ib lub chaw, ces tus Nyab Laj no txawm los mus haus yeeb ntag no na. Ces tus Nyab Laj txawm hais rau peb tug kwv tij Hmoob ntawd hais tias, nej kav tsij muab cov nqaij npua coj los mus ci kom tsw qab roj ntxiag ntag os, seb ib pliag no puas pom tus dab ntawd los txog, ces yog kuv mam li muab nws tua kiag rau nej saib ntag na. Ces tus Nyab Laj yeej muaj plhus tsawv ntag. Cov kwv tij Hmoob txawm muab cov nqaij npua coj los mus ci kiag tsw qab roj ntxiag, ua cas ntsiag to xwb yeej tsis muaj dab tsi li. Tus Nyab Laj haus yeeb tag, tus Nyab Laj txawm sawv tsees los nthos nkaus tau ib tug tw taws, txawm muab txawb ua nws nrov rig ruag rau puag nram kwj ha lawm. Ces tus Nyab Laj txawm qw nrov nrov ntag lauj, txawm qw hais tias, koj tus nyuag dab phim nyuj vais ntawm no, koj heev diam, koj nim los mus tom cov neeg tom cov Hmoob nyob puag nram zos nrad heev npaum li ntawd, ua cas kuv tuaj txog rau pem no koj ho ntshai kuv thiab, ho tsis pom koj tawm los li? Yuav tsum yog koj ntshai kuv lawm xwb ntag, cas yuav mus tab kaum hauj lwm ua luaj li. Yog li no tus nyab laj thiaj li mus tso zis kiag rau hauv lub raj xyoob, muab cov los ywg tua kiag lub qhov cub nrov txeg, ua rau pa taws thiab ua rau Paj Tshau mas ya voob nkaus lawv sawv daws tag nrho. Ua cas tuaj kiag ib nthwv cua txias zias dhau plaws xwb, txawm siv hais lus kiag tom ib sab tog tsev chaw pw ntawd tuaj lawm ntag. Txawm siv hais kiag rau lawv hais tias, Au, cov kwv tij, ua cas nej tau zoo nyob nram zos nrad nej tsis nyob ne yom? Nej tseem tuaj thawj kuv puag pem no thiab. Seb nej cov ntawm nej leej twg yog tus yuav los ua ntej nkag rau hauv kuv tus hniav puas xwb los mas. Thaum no lawv sawv daws ceeb tag lawv mam li tig mus ntsia. Ntawm lawv chaw pw ntawd tod li ib lub ntsis ntoo, muaj ib yav cav qhuav vau rau tod. Txawm siv zaum tib tug txiv neej yawg laus pag paig txig, qhov muag liab ploog, yeej tsis rau ib txhais khau li, hnav ib ce khaub ncaws Hmoob ntuag ntuag tas zog. Thaum no ua rau lawv sawv daws ceeb tag ces tus nyab laj ntawd thiaj txawm hais rau tus dab phim nyuj vais hais tias, Tus kwv tij, yog vim li cas koj thiaj li los mus noj lawv cov neeg nyob nram lub zos Hmoob nrad heev tag npaum li no? Yog li ntawd hnub no kuv tuaj ntawm no mas kuv yuav tua kom tau koj ntag. Yog koj ntev ces koj tu peb ya, koj luv ces koj tu ob ya kiag xwb os. Tam sim no kuv paub hais tias koj yuav tsis muaj txuj npaum li kuv lawm, yog li no koj ces kawg tuag xwb. Tus nyab laj yeej khav ntxhias li no. Tus nyab laj ntawd thiaj li qhib plho hauv nws ib lub txwm tooj liab, ua cas muaj tib tug me nyuam nyuj quav ciab me me nyob rau hauv xwb. Tus nyab laj txawm txheev tsuag tsuag nws zaj khawv koob, nti tsuag tsuag qaub ncaug plig pleg plig pleg rau tus nyuj ciab ntawd. Muab tshuab kiag tus nyuj ciab ntawd nrov fwv zoo nkaus li ib tug nyuag yoov tuaj xwb. Tus dab phim nyuj vais ntawd tib npuag ua nws poob nthav rau hauv qab ca lawm. Thaum no ces ua rau tus nyab laj thiab peb tug kwv tij Hmoob ntawd ces ntsej muag txham quav tag, ua rau lawv ces cuag qaib sam xwb. Ces thaum no tus nyab laj saib zoj ub tsis tau tus dab phim nyuj vais no heev dhau lawm tiag. Ces tus nyab laj no thiaj li nthos nkaus ib tug kwv tij Hmoob ntawd rab phom Hmoob coj los txhos caug ntua tib phom rau tus dab phim nyuj vais ntawd. Ua cas tej nroj tej khaub tej tsuag nyob ntawm tus dab phim nyuj vais ntawd ib sab tu zom zaws, thiab yav cav qhuav ntawm tus dab phim nyuj vais ntawd zaum mas dhia dawb vog xwb. Tiam sis tus neeg los yog tus dab phim nyuj vais ntawd, nws zaum nws tib pob zoo nkaus li yeej tsis raug nws li. Thaum no tus nyab laj saib zoj tsis tau lawm, tus nyab laj qhov nyuag txuj los tshuav tib qho nyuag me me, uas tso tus nyuag me nyuam nyuj ciab me me ntawd xwb. Ces tus nyab laj saib zoj tsis tau tus dab phim nyuj vais no heev dhau lawm. Tus nyab laj thiaj li hais kiag rau peb tug kwv tij Hmoob ntawd hais tias tsis tau, peb cia li khiav tam sim no xwb. Thaum lawv sawv daws tig loo khiav ua cas muaj ib tug poj duab dub nciab, zoo ib yam nkaus li yus tus poj duab thaum tshav ntuj kub kub ntawd ntag, txawm cia li teb mos yos tus nyab laj, ces hnov tus nyab laj qw ib suab xwb txawm cia li ntsiag to lawm. Thaum no lawv peb tug maum pha los yog peb tug kwv tij Hmoob ntawd, lawv sawv daws thiaj li sib tw huas kev khiav los mus tau ib nyuag ncua kev, deb li ib daim nyuag teb nplej xwb. Ua cas txawm siv tua ib phom nrov pag no tom lawv hauv ntej tuaj lawm. Ces ua rau peb tug kwv tij Hmoob ntawd thiaj li nres zog txog siav qhi. Ua cas lawv nres zog mloog txawm siv hnov tus tw riam tom lawv hauv ntej tuaj lawm ntag. Yog li no muaj ib tug maum pha Hmoob laus nws thiaj li hais rau ob tug hluas zog hais tias, tam sim no yuav tsum yog tus dab ntawd nyob rau pem peb hauv ntej lawm. Peb yuav mus qhov no rov qab rau qub yeej cum los yog pem hav zoov xwb, rov qab mus rau lub qhov tuag xwb. Yog li ntawd peb txiav txim siab mus qhov no tod seb yog leej twg los kav liam puas chawj. Txawm peb peb tug no tuag lawm los seb puas muaj ib tug twg dim es khiav mus txog nram zos mus qhia rau sawv daws paub. Yog li no tus maum pha laus ntawd nws thiaj li nta kiag nws rab phom Hmoob thiab maj mam ua ntej. Yog li no thaum peb tug kwv tij Hmoob no mus tshwm plaws ua cas tus dab phim nyuj vais ntawd twb txia ua tus nyab laj nyob rau tom ncauj ke tos lawv lawm ntag no na. Ces tus nyab laj ntawd txawm hais rau peb tug maum pha Hmoob ntawd hais tias, Cov kwv tij, ua cas nej qeeb tag npaum li no? Tsuag tsuag kav tsij los peb khiav mus tsam ib pliag tus dab ntawd los caum tau peb ces ho tom peb thiab. Yog li no peb tug kwv tij Hmoob ntawd thiaj li sib tw khiav mus rau tom tus nyab laj. Mus txog ntua tod xwb tus nyab laj ntawd twb tib plhaw mos nkaus ib tug ua nws quaj da luam ntawm qab ke lawm ntag. Yog li no tshuav ob tug kwv tij Hmoob ntawd thiaj li sib tw khiav mus ib nyuag qho deb nkaus li ib daim teb nplej xwb. Ua cas txawm sim hnov tus maum phaj Hmoob ntawd hu luj lawm tom nkawd qub qab tuaj tias, Ob yawg, tos kuv mas, cas neb ceev ua luaj li, tos kuv tsis muaj dab tsi lawm. Nkawd thiaj li mloog yog tus maum phaj laus ntawd lub suab nkawd nres zoj. Thaum los tshwm plaws nkawd ntsia mas yog tus maum phaj laus ntawd khiav tig toog tig toog los yuav los txog nkawd xwb ua cas txia ntshis ua tib tug yog tus txiv neej Hmoob thaum lawv pom zaum rau tom yav cav ntoo qhuav lawm ntag. Teb mos nkaus ib tug ua nws khwb rwg ntxig ntawd nrov vij voog rau puag nram ub lawm. Cia li hnov tus maum phaj hluas zog ntawd lub suab qw ntsiag to rau puag nram ub lawm xwb. Ces tshuav ib tug maum phaj Hmoob uas hluas tsawv muaj hnub nyoog thaj tsam li ntawm 30 lub xyoos. Tus ntawd mas nws ntshai heev thaum nws khiav kiag qhov ntawd los mus, ces nws thiaj li hu kiag cov laus, niam thiab txiv mas tsis nyob lawm, pog thiab yawg los tsis nyob lawm. Ces tus kwv tij Hmoob no nws thiaj li hu kiag niam thiab txiv, hu kiag pog thiab yawg, fiv kiag ib lub yeem npua hauv nws lub siab ntag no na, thov kom pog thiab yawg niam thiab txiv ua siab kom tus dab phim nyuj vais no txhob tom nws, es tseg nws txoj sia kom khiav mus txog vaj txog tsev, txog poj niam me nyuam, nws mam li tuaj yeem pauj tus npua ntawd rau niam thiab txiv thiab rau pog thiab yawg ntag. Ces thaum nws xav kiag tau li no tag nrho xwb ces zoo nkaus li nws lub siab loj zog thiab zoo nkaus li nws txawm tsis tshua txog siav heev lawm ntag. Ces nws khiav li ib nyuag sa mus ib qho tom ntej xwb ua cas nws twb dhau plaws lawm txawm hu kiag pem qaum kev tuaj tias, Yawg, tos kuv mas, cas koj ceev ua luaj? Tig loo tuaj saib ua cas yog tus maum phaj hluas li nws es nyuam qhuav quaj ploj loog tom qub qab tod ntag. Yog li no tus maum phaj ntawd thiaj li nqis plhuav pem qaum kev los thiaj li hais kiag rau tus kwv tij Hmoob ntawd hais tias, Yawg, tos kuv mas, cas koj ceev ua luaj tsis tos kuv li? Ces thiaj li khiav ob sa los ti nkaus ntawm nws. Thaum ntawd nws yuav khiav los nws yeej paub tias xyov puas yuav dim lawm, ces nws cia li nres mloog twj ywm saib yuav mob qhov twg tuaj, thiab seb niam thiab txiv thiab pog thiab yawg puas pab lawm xwb ntag. Ces thaum no tus tib neeg los yog tus dab phim nyuj vais ntawd los txog ntua, thiaj li hais rau tus kwv tij Hmoob no hais tias, Kuv tsau lawm, kuv tsis xav noj lawm. Yog li no koj rov qab mus tsev, mus puag nram zos, mus hais rau cov niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob nrad hais tias kom ib lub hlis twg mas nej sawv daws yuav tsum tuaj yos hav zoov pem no ib zaug na. Yog hais tias txhua txhua lub hlis tsis pom nej tuaj yos hav zoov pem no, ces kuv yuav muab nej lub zos tom kom tag txhua txhua tus neeg ntag, thiab yuav tsis pub kom nej cov poj niam me nyuam sawv daws yug tau ib tug me nyuam yuav li. Yug tsawg tus los kuv yuav tsum muab noj kom tag xwb ntag. Thiab yog kuv paub hais tias yim Hmoob twg npaj siab yuav khiav tawm zos, ces kuv yuav muab yim ntawd noj sawv lawj kom du lug tsis tseg ib tug li na. Yog li no koj kav tsij khiav mus tau lawm. Ces tus kwv tij Hmoob ntawd mas thiaj li siv tag nrho nws lub zog thiab khiav ceev heev los mus ti nkaus puag nram zos no. Thaum nws los mus ti nkaus rau puag nram ntug zos xwb ces nws quaj thiab qw twb tsis nrov li lawm. Nws lub suab quaj thiab qw ces cov neeg twb tsis hnov li. Aub tom tsaug hnyev, ces sawv daws mam li saib no ua cas yog tus kwv tij Hmoob ntawd. Thaum nws khiav tig toog los txog ntua rau nram zos, sawv daws mam li paub hais tias, Ub, tshuav tus no los ib leeg lawm xwb mas yeej tsis khw li lawm na. Dua li cov thiab tus nyab laj ces ntshe yeej tuag tag li lawm. Ces lawv mam li coj tus kwv tij Hmoob no coj los cawm ib tsam twb ntev zoj, nws twb zoo qhov uas mob plab sawv hliav ntawd nws mam li hais tau lus. Nws mam li piav ib puas tsav yam rau cov kwv tij Hmoob nyob hauv lub zos hauv mloog, ua rau sawv daws mas haj yam ntshai tshaj qhov qub. Qhov sawv daws ntshai mas ntshai hais tias tus dab no cia li los mus sau se sawv daws li lawm ntag no na. Ib lub hlis twg cia li kom sawv daws mus yos hav zoov nyob rau puag pem lub zoov pem ib lwm kom nws tau noj li ib ob tug neeg li ntag. Ces sawv daws ntshai rau qhov no heev. Sawv daws yuav khiav tawm los kuj tsis muaj caub kav yuav khiav tawm thiab vim tus dab no yeej hais meej tseeb rau tus kwv tij Hmoob no hais tias yog leej twg tseem npaj pluaj siab yuav khiav tawm lub zos ntawd thiab, tus dab phim nyuj vais no yuav muab tom noj kom tag tsev ntag. Ces ua rau sawv daws ntshai heev nyob rau lub zos no. Sawv daws yeej tsis tau luag khiav li. Sawv daws heev kawg mas tsuas mus pw nram liaj nram teb li ib hmos ob hmos, ces rov qab los tsev xwb. Yog li no txij ntua thaum ntawd los mus nyob rau hauv lawv lub zos Hmoob los yog lub zos Roob Tsaus no, Li ib hlis twg mas yeej muaj li ib pab kwv tij txiv tub mus yos hav zoov. Li ib hlis twg no mas tus tswv zos yeej nrhiav kom tau li ib pab kwv tij txiv tub mus yos hav zoov. Yog mus yos hav zoov ib zaug yeej tuag ib tug, mus ib zaug yeej tuag ib tug li ntag. Tsis tuag txiv ces tuag tub, tsis tuag tub ces tuag yawm yij dab laug thiab yawg laus xwb ntag no na. Ces ua rau cov Hmoob nyob hauv lub zos Roob Tsaus no ntsib txoj kev txom nyem li no los mus tau ib lub xyoos ntau, yeej tsis muaj lwm lub zos nyob sab nraud paub txog hais tias lub zos no ntsib qhov teeb meem zoo li no li. Yog li no nyob nyob ua cas muaj ib hnub txawm muaj ib tug Hmoob khaub khaub hlab txom txom nyem, thiab tus Hmoob no mas quav quav yeeb tas zog. Tus Hmoob no muaj lub npe hu hais tias Tooj Thu no. Tooj Thu yog ib tug Hmoob uas txawj txuj ci khawv koob siab heev, tiam sis nws yog ib tug uas quav yeeb thiab haus yeeb loj heev thiab. Yog li no nyob nyob muaj ib hnub Tooj Thu txawm taug kev puag sab oob twb ciam teb Nyab Laj ntawd tuaj. Tooj Thu txawm taug kev tuaj txog rau hauv lawv lub zos Roob Tsaus no. Tooj Thu tuaj txog tuaj thov lub tsev twg so thiab thov mov noj los cov Hmoob yeej tsis qhib qhov rooj txais tos Tooj Thu li, vim hais tias sawv daws ntshai hais tias tsam Tooj Thu yog tus dab phim nyuj vais ntawd txia los. Yog li no Tooj Thu thov lawv cov mov noj puag pem hauv zos ti nkaus nram qab zog, ua cas muaj ob niam txiv laus quaj quaj tas zog. Ces ob niam txiv laus ntawd mas quaj thiab nros siab heev ces nkawd tsis pom qab ua li cas. Thaum no nkawd xav hais tias ciaj los ciaj tuag los tuag, nkawd thiaj li muab tau ib qho mov pub rau Tooj Thu noj tag, thiab nkawd muab tau ib qho yeeb pub rau Tooj Thu haus tag. Ces Tooj Thu thiaj txawm nug ob niam txiv Hmoob laus no hais tias, Tij laug thiab niam tij, yog vim li cas neb thiaj li quaj tag npaum li no? Thiab yog vim li cas nej lub zos no yuav mus nyob tau txawv thiab txaus ntshai txias siab ua luaj li, tsis pom ib tug neeg zej zog tawm nraum zoov li? Es yog muaj teeb meem tshwm sim dab tsi rau nej lub zos no ho txawv tag npaum li no? Thaum Tooj Thu nug li no ces ob niam txiv Hmoob ntawd thiaj txawm hais rau Tooj Thu hais tias, Tus me kwv, koj lub npe hu li cas? Koj tuaj qhov twg tuaj ua cas koj yuav mus txom nyem khaub hlab tag npaum li no? Ces Tooj Thu thiaj txawm teb rau ob niam txiv ntawd hais tias, Kuv lub npe hu ua Tooj Thu. Kuv tuaj puag sab ciam teb Nyab Laj teb chaws oob twb tuaj. Kuv twb tuaj tau ib hnub ke ob hnub ke no lawm. Qhov kuv txom nyem khaub hlab li no mas yeej vim yog kuv tsis muaj poj niam me nyuam, tsis muaj poj lag tub yau, tsis muaj neej. Kuv yog ib tug neeg thov khawv ncig ntuj xwb. Yog li no hnub no kuv thiaj li tau tuaj txog tuaj poob rau hauv nej lub zos no xwb. Ces ob niam txiv laus ntawd thiaj txawm teb thiab qhia rau Tooj Thu hais tias, Me tub, los yog tus me kwv, qhov uas wb ob niam txiv quaj npaum li no mas nyuam qhuav yog nag hmo kiag xwb. Yog peb cov kwv tij txiv tub peb hnub peb mus tsham zoov, mus txog rau pem hav zoov, dab phim nyuj vais tom kuv tus tub lawm. Wb ob niam txiv no wb muaj tib tug tub nyuam qhuav nto hluas ntsug ntawd xwb twb tsis tau muab nyab rau, txawm cia li los mus tuag li no lawm mas wb chim thiab tu siab heev, tiam sis tsis pom qab ua zaj twg. Yog li no ob niam txiv laus ntawd thiaj li piav ib puas tsav yam nyob rau hauv lawv lub zos Roob Tsaus hauv rau Tooj Thu. Yog li no Tooj Thu xav ntev zoj ib pliag Tooj Thu thiaj txawm hais rau ob niam txiv laus no hais tias, Niam tij thiab tij laug, peb ib txwm tsis tau sib paub tsis tau sib pom dua tab sis hais li no rau neb, hnub no neb muaj kev ntsim siab, kua muag ntshav los kua muag iab poob lawm. Yog hais tias neb ua niam tij thiab tij laug neb kam kuv los nrog neb nyob ua neb ib tug kwv nawb, los pab neb ua hauj lwm hauv vaj hauv tsev hauv liaj hauv teb ib puas tsav yam, tsuav kom neb pub mov rau kuv noj pub yeeb rau kuv haus xwb, thiab kuv muaj peev xwm tuaj yeem tua tau tus dab phim nyuj vais no pub rau nej lub zos no, seb neb ua niam tij thiab tij laug neb xav li cas? Thaum Tooj Thu hais li no tag ces thiaj li ua rau ob tug niam txiv ntawd so kiag kua muag thiab txawm rub tog los zaum ces txawm hais rau Tooj Thu hais tias, Tus me kwv, yog hais tias koj tsis muaj txuj ci tsis muaj khawv koob zoo tiag, koj txhob dag kom wb zoo siab na. Vim hais tias thaum ub qhov teeb meem tshwm sim no yeej vim yog muaj ib tug Nyab Laj, nws los hais ib yam nkaus li koj thiab, nws hais tias nws muaj txuj ci zoo, peb thiaj li ntiav nws mus tua tus dab phim nyuj vais ntawd. Txog thaum kawg thiaj li muaj tej teeb meem tshwm sim loj npaum li no, peb yuav khiav los khiav tsis tau, peb yuav nyob los sawv daws ntshai ua luaj li. Yog koj tsis txawj tiag koj txhob dag peb na. Tooj Thu thiaj txawm hais rau ob niam txiv ntawd hais tias, kuv tsis dag neb niam tij thiab tij laug. Kuv yeej muaj txuj ci khawv koob zoo tiag, seb neb puas xav pom kuv sim rau neb saib. Ces tab tom lub sij hawm ntawd, ob tug niam txiv no nkawd kuj ev tau muaj li ntawm peb plaub lub dib nram teb los cia rau hauv tsev thiab. Ces tus txiv tsev ntawd thiaj txawm hais rau Tooj Thu hais tias, tus me kwv, wb tsis paub xyov koj txawj txuj dab tsi na, xyov phem los zoo, tiam sis koj sim cov dib uas nyob rau ntawm qab qhov txos ntawd rau wb saib seb zoo li cas. Tooj Thu thiaj txawm xuab kiag tau peb lub quav ciab tso plhuav hauv nws xib teg, muab tshuab kiag xwb ua cas tos nco xwb peb lub dib nyob ntawm qab qhov txos ntawd tawg rhe ntsoog ntxaws, dib dhia daj vog rau ub rau no lawm ntag no na. Yog li no thiaj li ua rau ob niam txiv ntawd so kiag kua muag thiab zoo siab hlo, nkawd thiaj li coj Tooj Thu nkag los mus rau hauv tsev thiab nrog nkawd nyob lawm ntag. Yog li no nyob los mus tau tsis muaj pes tsawg hnub ntawd xwb Tooj Thu lub koob lub moo kuj nrov ncha hauv lawv lub zos roob tsaus hauv, ua rau sawv daws tus hlob tus yau tus laus tus hluas los twb paub hais tias Tooj Thu yog ib tug Hmoob uas txawj txuj ci khawv koob siab heev. Yog li no tus tswv zos hauv thiaj li hu cov kev txwj laus neeg tseem ceeb paub tab hnov xaiv li ntawm peb plaub leeg tuaj, lawv sawv daws thiaj li sib tham. Yog li no cov kev txwj laus neeg nyob hauv lub zos hauv lawv thiaj li txiav txim siab thov Tooj Thu kom pab mus tua tus dab phim nyuj vais ntawd. Yog li no Tooj Thu thiaj txawm hais rau cov niam txiv kwv tij neej tsa nyob hauv lub zos hauv hais tias, li peb hnub tom ntej thiaj li yog hnub zoo, hnub thib peb ntawd Tooj Thu mam li sawv kev mus tua kom tau tus dab phim nyuj vais no. Yog li no muaj ib hmo nyob hauv lawv lub zos roob tsaus hauv txawm muaj ib tug yawm txiv twb laus tsawv lawm, yuav tsaus ntuj ces tsis muaj taws rauv, ces nws txawm mus xawb ob peb tug nyuag taws nyob rau tim ntug zos. Ua cas tus yawm txiv ntawd mus txiav txiav taws no txawm cia li maub nrov ruag tom hav fab los, los tshwm plaws yog ib tug txiv neej yawg laus tsawv, paig paig txig taw liab, hnav ib ce khaub ncaws khaub khaub hlab tas zog. Txawm hais kiag rau tus yawm txiv Hmoob laus tsawv ntawd hais tias, txiv hlob, hais rau koj, koj kav tsij mus hais rau nej cov thawj neeg kom lawv tseg txoj kev uas lawv yuav xa Tooj Thu tuaj tua kuv no na. Yog Tooj Thu tua tau kuv lawm tsis luaj twg, yog Tooj Thu tua tsis tau kuv, kuv yuav muab nej lub zos no sawv lawj tus hlob tus yau tus laus tus hluas, kuv yuav muab noj txhua tus ua tib pluag kiag xwb ntag os. Yog li no koj kav tsij mus tso lus li no rau koj cov thawj neeg na. Ces tus yawm txiv laus ntawd ces yeej txhav tag thiab zoo nkaus li yeej ruam tag vim yog tus dab no muab mooj lawm. Ces tos nws nco nws feeb meej xwb ces tus dab ntawd twb maub nrov xuav rau puag tom hav khaub lawm. Ces tus yawm txiv laus no ntshai li ntshai thiaj li khiav ceev nrooj los rau tim zos Hmoob no, thiaj los hais rau cov thawj neeg los yog cov kev txwj laus neeg nyob hauv lub zos hauv. Sawv daws yeej nyom qhi tawv qhawv hais tias tsis tau, Tooj Thu yeej tawv txaus lawm thiab nws muaj txuj siab lawm, nws yeej ua rau peb saib lawm. Peb ntseeg hais tias Tooj Thu yuav tsum tua tau tus dab phim nyuj vais no xwb ntag. Txawm zoo li cas los cia Tooj Thu mus sim seb tua puas tau tus dab no tso. Yog Tooj Thu tua tsis tau, txawm peb lub zos no yuav ciaj yuav tuag li cas los thaum ntawd sawv daws mam li yaws khaub yaws tsuag, nyias xuas nyias kab, nyias xuas nyias kev khiav na, vim li cas los peb lub zos no yeej txawv thiab txaus ntshai heev, sawv daws yeej tsis qab siab nyob lawm. Yog li ntawd kaj ntug txoog nyob rau tag kis, Tooj Thu thiaj txawm hais rau cov kev txwj laus neeg hais tias nws tsis yuav coob leej li, nws yuav kiag ob tug tib neeg nrog nws kom mus pom ua pov thawj tim khawv hais tias nws tua tau tus dab phim nyuj vais tiag tiag xwb. Ces nws yeej tsis yuav dab tsi dhau ntawd lawm, kom sawv daws npaj ib qho nyuag yeeb rau nws, kom txaus nws coj mus haus li ib hnub thiab ib hmo pem hav zoov xwb no na. Ces nyob rau hnub ntawd, lawv thiaj li tso kiag ob tug maum pha khov kho nyob hauv lawv lub zos roob tsaus hauv nrog Tooj Thu mus ntag. Ob tug maum pha no mas ib leeg yeej nqa ib rab phom Hmoob khov kho nrog ob tug maum pha no ntag. Tiam sis Tooj Thu mas nws yeej tsis nqa dab tsi li. Nws nqa kiag nws cov twj quas yeeb uas yuav npaj haus yeeb thiab cov yeeb sawv daws muab rau nws thiab nws ev kiag nws lub me nyuam hnab me me khaub khaub hlab uas nrog nraim nws tas li ntawd xwb no na. Ces thaum Tooj Thu thiab ob tug maum phas no mus txog ntua rau pem lub roob zoov pem ces tab tom yuav luag tav su, pos huab zig lwg mas nrog tuj tauj rau ub rau no xwb av noog zaws. Mus txog ntua ces Tooj Thu txawm hais kiag rau ob tug maum phas ntawd hais tias, tsis tas ua tsev li na, neb cia li rauv taws kiag ib lub nyuam qhov cub kom ciaj sov es peb nte taws zaum ntawm lub qhov cub no xwb ntag os. Ces thaum ob tug maum phas ntawd lob kiag tau taws coj los ntsaub, ncho pa puj pauv tib pliag ciaj kiag, ces Tooj Thu txawm pua kiag ib lub lav haus yeeb ces muab kiag cov yeeb coj los ntaus coj los haus ntag, nrov txeg nrov txeg no ntag. Ces Tooj Thu txawm npaim kiag tshuab ib zaj khawv koob rau nws tus kav kub lub ntawd tag nrho. Ces Tooj Thu txawm hais kiag ob peb lo lus nrov tsawv hais tias, kwv tij, koj nyob qhov twg? Kuv tuaj haus yeeb ntawm no tsw qab rog ntxiag lawm, yog koj hnov thiab koj nyob ze no no, koj cia li los wb haus yeeb nawb. Thaum Tooj Thu hais li no tag nrho tib pliag xwb ua cas maub nrov ruag tom hav khaub los tshwm plaws, yog tib tug txiv neej yawg paig txig, hnav ib ce khaub ncaws khaub khaub hlab tsis rau khau li. Ces txawm hais kiag rau Tooj Thu hais tias, Au, Tooj Thu, koj tuaj los? Puas yog koj hu kuv los nrog koj haus yeeb? Koj cov yeeb tsw qab rog kawg yom? Ces Tooj Thu txawm teb ntua hais tias, Au, kuv cov yeeb no mas yeej ib txwm qab. Kuv tuaj ntawm no ces txhob txwm nqa yeeb tuaj rau wb haus tham pem ua si xwb ntag. Yog koj los txog ntawm ko lawm no ces koj tsij los tom no es txhob sawv tom ko ntev ntev na. Ces tus tib neeg ntawd txawm cia li nrov khuav los zaum kiag ntawm Tooj Thu ib sab, los nrog Tooj Thu pw kiag ua ke ntawd haus yeeb lawm ntag. Ces Tooj Thu txawm haus kiag ib pas cev kiag rau tus dab ntawd haus ib pas. Tus dab ntawd nqus tsuag tsuag tib pliag tag nrho, Tooj Thu haus kiag tib pliag tag nrho. Tooj Thu ho ntaus kiag rau tus dab ntawd haus, tus dab ntawd ho ntaus kiag rau Tooj Thu haus. Nkawd haus yeeb ntev zoj lawm no lauj, ntev li noj tas li ntawm ib ob pluas mov ntawd lawm. Ces ua cas Tooj Thu haus tsuag tsuag tag nrho, Tooj Thu muab kiag nws tus nyuj tooj tso plhuav rau ntawm lub kav kub lub ntawd cev kiag rau tus dab phim nyuj vais ntawd haus. Tus dab ntawd npuav nkaus xwb ua cas tib teb tus dab ntawd thaub ncho ua nws ntxeev tiaj hlo rau sab tod, sawv tsees qaug pes coog, txham nrov dib dhej lawm ntag. Thaum ntawd Tooj Thu thiaj li tu kiag tau ob lub quav ciab coj los tshuab tso plhuav teb tus dab phim nyuj vais ntawd ua nws zaum ntua, txhos caug loo vau nrov toog hauv av xyab hlua, tuag zooj nyoos. Tib tug dab phim nyuj vais mas plaub npws loo, cov plaub ntawm nrab qaum mas ntaus yim zoj, tej lub yim mas luaj nkaus li cov zes kab lias xwb no na. Ces Tooj Thu tua tus dab phim nyuj vais no mas tuag yooj yim kawg nkaus vim Tooj Thu cov txuj ci siab heev. Ces yeej tua tus dab no tsis ntev li ntag, tua nthawv nthav ntawd xwb ces tus dab no tuag kiag. Ces ua rau ob tug maum pha kwv tij Hmoob no mas ceeb tag, nkawd ces cuag nkaus li qhov ncauj los ncuav tag yeej hais tsis tau ib lo lus li. Ces Tooj Thu txawm cia li hais rau ob tug kwv tij Hmoob ntawd hais tias, Ua li no, tsam no tseem tab tom yuav tsaus ntuj xwb ces neb los npaj es muab tej khoom no ntim na, es peb yuav rov qab mus rau puag nram zos. Tus no kuj tsis heev luaj twg thiab, kuv keev tua coob tus dhau los lawm. Cov kuv tua coob tus dhau los ntawd no mas muaj cov heev tshaj tus no, tus no mas tsis tau heev pes tsawg na, thiab tus no tseem hluas tswv yim tsis loj pes tsawg, txuj ci los tsis loj pes tsawg thiab. Yog li no ob tug maum pha ntawd thiaj li los muab Tooj Thu cov twj quav yeeb ntawd ntim tsuag tsuag rau Tooj Thu lub hnab ces lawv cia li nrov rhuav rov qab los tsev lawm. Lawv los txog ntua rau nram zos ces cov kwv tij Hmoob nrad mas yeej tsis ntseeg li ntag. Yeej hais tias lawv mus ceev thiab mus sai npaum li ntawd mas yeej tua tsis tau tus dab ntawd li. Ces yog li no ob tug maum pha ntawd thiaj li ua pov thawj tim khawv rau lawv sawv daws nyob hauv lub zos hauv hais tias nkawd yeej pom kiag ntawm qhov muag tus dab ntawd txia ua neeg los nrog Tooj Thu zaum haus yeeb tib pliag ntawd nthav ceev ceev ntawd xwb. Ces Tooj Thu siv kiag nws cov khawv koob tua ceev ceev tib pliag xwb ces tus dab ntawd cia li zaum ntua, vau nrov toog ces tuag kiag li lawm xwb ntag, npaum nkaus li tus neeg xwb. Yog li no thiaj li ua rau cov niam txiv kwv tij neej tsa nyob hauv lub zos Hmoob hauv sawv daws mas zoo siab tas zog qhov uas Tooj Thu tua tau tus dab phim nyuj vais no lawm. Yog li no sawv daws thiaj li ceeb thiab ntshai Tooj Thu, yeej tsis muaj ib tug neeg twg muaj caub kav yuav hais lus phem thiab yuav tsis muab lawv tej khoom rau Tooj Thu li. Yog thaum twg Tooj Thu xav tau yam khoom twg, Tooj Thu taij thiab hais lawm ces cov neeg yuav tsum nrhiav kom tau los rau Tooj Thu xwb. Yog li no Tooj Thu nyob li no los mus tau tsis pes tsawg lub hli ntawd xwb ces Tooj Thu txawm pib tig ua phem no na. Thaum Tooj Thu yuav tuaj rau hauv lub zos Hmoob Roob Tsaus hauv, Tooj Thu nws yeej muaj nws lub hom phiaj lawm. Nws yeej paub tias lub zos hauv mas muaj ib tug dab phim nyuj vais, sawv daws tua tsis tau. Tooj Thu yeej paub hais tias Tooj Thu yuav tuaj khoo tau cov neeg nyob hauv lub zos hauv kom mloog Tooj Thu lus. Tiam sis qhov uas Tooj Thu tuaj pab lawv tua tus dab phim nyuj vais ntawd, mas yog Tooj Thu yuav tua kom tus dab no tuag, thiaj li ua rau cov niam txiv kwv tij neej tsa nyob hauv lub zos hauv sawv daws thiaj li tau zoo mus nrhiav noj nrhiav haus, es Tooj Thu thiaj li tau noj tau haus xwb. Tiag tiag Tooj Thu nws yeej paub zoo lawm hais tias nws yeej tua tau tus dab ntawd. Yog li no thaum Tooj Thu pib tig ua phem, vim Tooj Thu paub hais tias lub zos Hmoob no tsis loj thiab neeg tsis muaj txuj ci. Yog li no leej twg tsis mloog Tooj Thu hais, Tooj Thu siv nws cov khawv koob tua kiag tus neeg ntawd pov tseg. Peb tug tswv zos nyob hauv lub zos Hmoob hauv ces Tooj Thu twb muab tua tuag tag lawm. Yog leej twg tseem khiav thiab, Tooj Thu cov dab tom kiag xwb ntag, vim Tooj Thu yeej tso nws cov dab nyob txhua hnub txhua hmo hauv lub zos hauv. Yog leej twg khiav thiab ces tuag kiag xwb, cov dab muab tom kiag xwb no na. Yog li no Tooj Thu thiaj li muab cov niam txiv kwv tij neej tsa hauv lub zos Roob Tsaus hauv tej nyiaj thiab tej yeeb muab txeeb thiab sau coj los ua nws li tag. Leej twg poj niam zoo nkauj, Tooj Thu cia li ywj mus nrog pw xwb. Yog tus txiv tsev ntawd tsis kam thiab ces Tooj Thu muab tua pov tseg kiag xwb ntag. Yog li no ua rau lawv lub zos Roob Tsaus no ntsib kev nyuaj siab tshaj thaum uas Tooj Thu tsis tau tuaj txog hauv lawv lub zos, es tseem muaj tus dab phim nyuj vais nyob lawm. Yog li no cov neeg uas tuag mas muaj li ntawm 10 tawm leej. Cov tuag no mas yog tib co uas sawv daws nrhiav kev khiav, es Tooj Thu cov dab muab tom xwb no na. Ho cov txiv tsev uas Tooj Thu mus deev lawv cov poj niam es lawv tsis kam ntawd, mas Tooj Thu yeej muab tua tuag coob leej ntau tus lawm hauv lawv lub zos hauv, ces yeej yog tib co poj ntsuam nkaus nkaus xwb. Yog li no lub zos no yog ib lub zos uas nyob nrug deb thiab tsis muaj leej twg paub txog tej teeb meem tej xwm txheej no li. Lub caij ntawd Tooj Thu los mus ua tus loj nyob hauv lub zos Hmoob Roob Tsaus no lawm. Nyob nyob muaj ib hnub, txawm muaj ob tug Hmoob thiab plaub tug Nyab Laj txawm tuaj ua luam rov qab tuaj yuav yeeb hauv Tooj Thu lawv lub zos hauv. Yog li no thaum ob tug Hmoob thiab plaub tug Nyab Laj tuaj txog rau hauv Tooj Thu lawv lub zos Roob Tsaus, ces plaub tug Nyab Laj thiab ob tug Hmoob no txawm tuaj yuav yeeb ntawm Tooj Thu tag. Thaum ob tug Hmoob no thiab plaub tug Nyab Laj no tab tom rov qab los mus rau sab Toom Haj ntawd, uas yog sab Nyab Laj teb ntawd, ces tab tom ntsib ob tug kwv tij los nram teb los, ib leeg cab ib tug las npua los. Ces ob tug kwv tij Hmoob ntawd thiaj txawm nug rau ob tug kwv tij Hmoob uas nrog plaub tug Nyab Laj tuaj ua luam ntawd hais tias, Ub, cov kwv tij, tsis tau pom dua nej, es yog nej tuaj qhov twg tuaj los yog nej tseem yuav mus dab tsi? Ces ob tug kwv tij Hmoob nrog plaub tug Nyab Laj uas yog rau tus neeg ua luam ntawd thiaj txawm hais rau ob tug kwv tij Hmoob nyob lub zos Roob Tsaus ntawd hais tias, Ub, peb tuaj ua luam tuaj yuav yeeb pem nej zos xwb, tiam sis peb twb yuav tau yeeb lawm ces yuav tsaus ntuj lawm, peb yuav rov qab npaj los mus rau puag nraum Toom Haj nraud xwb os. Es neb ob kwv tij ne, neb ho mus dab tsi los cas ho cab ib leeg ib tug las npua loj ua luaj? Lub caij no twb tsis yog caij tua npua noj tsiab lawm, es neb tseem ho cab npua los mus ua dab tsi? Yog li no ob tug kwv tij Hmoob nyob rau pem lub zos Roob Tsaus thiaj txawm nyiag qhia rau plaub tug Nyab Laj thiab ob tug Hmoob ntawd hais tias, Ub, hais li no rau nej lauj cov kwv tij. Yog li no ob tug kwv tij nyob pem zos Roob Tsaus thiaj li piav ib puas tsav yam tag pub rau rau tus neeg ua luam ntawd mloog. Ces ob tug Hmoob ntawd muaj ib tug laus tsawv thiaj li qhia ib lub tswv yim rau ob tug kwv tij no hais tias, yuav kom nej khiav tawm tau hauv nej lub zos, kom Tooj Thu cov dab txhob tom nej mas ua li no na. Hmo uas nej yuav khiav ntawd, nej mus nrog nej tus poj niam pw, lossis yog nej tsis muaj poj niam los xij, los yog hauv nej lub tsev muaj ib tug poj niam nyob rau hauv xwb, nej thov tus poj niam ntawd kom thaum twg nws coj khaub ncaws, Nej muab nws cov ntshav ntawd coj los mus pleev nej cov taub tes taub taw na. Thaum nej pleev li no tag lawm, ces nej khiav mas nej khiav thaum uas lub hnub qaij nrus tim npoo ntuj, ces nej dim xwb xwb los cov dab no yuav tsis tom nej thaum lub sij hawm hnub qaij nrus. Thiab yog nej muab cov ntshav poj niam ntawd coj los pleev nej cov taub tes taub taw, lossis yog pleev kom tag nrho nej cov qab xib taws ntawd lawm, nej khiav ces cov dab no soj tsis tau nej qab taug tsis tau nej lw lawm na, vim dab tsis nyiam kiag li os. Thaum ob tug kwv tij Hmoob no tau lub tswv yim no los ntawm pab neeg ua luam no, ces nkawd thiaj li ua twj ywm thiab cab ob tug las npua ntawd los rau pem zos. Ces cab ob tug las npua ntawd coj los tua rau Tooj Thu noj li lawm ntag na. Ces ob tug kwv tij no nyob los mus tau muaj li ntawm 10 tawm hnub tom qab no, nkawd thiaj li nrhiav tau lub sij hawm zoo, tab tom hnub ntawd Tooj Thu tsis nyob lawm. Yog li no lub hnub qaij nroos ob tug kwv tij ntawd thiaj li hais rau nkawd niam hais tias, Niam na, hais rau nej, nej nyob mas tsis yeem qhia leej twg ua li tej laus hais, nyob tsis qhia neej tuag tsis qhia dab os. Zaum no cia wb ob kwv tij wb khiav muab siav ciaj pauv siav tuag khiav seb dim puas tau hauv peb lub zos no mus, seb puas mus nrhiav tau lwm lub zos tshiab, lossis yog seb puas mus nrhiav tau lwm tus tib neeg uas txawj txuj ci khawv koob tshaj li Tooj Thu es kom tuaj pab tau peb, peb lub zos no thiaj li yuav tsis ntsib kev phom sij zoo li no ntxiv lawm. Es cia wb txiav txim siab khiav lauj. Wb mus li ib hlis yog tsis pom wb los lawm ces nej txhob tos lawm na, wb yeej tuag li lawm. Ho yog wb tsis tuag mas wb yuav tsis pub kom dhau ib lub hlis, wb yuav rov qab los nrhiav nej. Txawm wb nrhiav tsis tau tus neeg txawj thiab tsis txawj los wb yeej yuav rov qab los xa moo rau nej kom nej cov ua niam ua txiv paub hais tias wb tsis tau tuag na. Yog li no ob tug kwv tij ntawd thiaj li muab nkawd niam cov ntshav poj niam ntawd coj los pleev nkawd cov taub tes taub taw thiab pleev nkawd lub qab xib taws. Yog li no ob tug kwv tij no nkawd thiaj li npaj hais tias nkawd rov qab mus tu qaib tu npua rau nram teb. Ces nkawd mus txog nram teb ces nkawd cia li xuas kab xuas kev khiav li lawm ntag. Yog li no nkawd khiav tuaj mus tau plaub hnub ke, nkawd thiaj li tuaj mus txog rau ntawm Txiaj Looj lawv lub zos. Thaum ob tug kwv tij no tuaj txog rau ntawm Txiaj Looj lawv lub zos ces ob tug tshaib tshaib plab, yuag yuag thiab khaub khaub hlab, qab xib taws ces to tag ntshav liab vog thiab ua kuab puab nawj xwb. Ces thiaj li tuaj nug cov neeg nyob hauv Txiaj Looj lawv lub zos hais tias, Ob, nyob hauv nej lub zos no, nej yog Hmoob xeem dab tsi thiab nej lub zos no puas muaj kev phom sij, puas muaj kev kub ntxhov dab tsi? Ces cov neeg nyob hauv Txiaj Looj lawv lub zos thiaj txawm hais rau ob tug kwv tij no hais tias, Ob, ob tug me nyuam, peb lub zos no nyob nyob kuj muaj xyoo puav muaj teeb meem thiab, tiam sis kuj dhau mus lawm kuj tsis muaj dab tsi. Neb nug li ko thiab ntsia mas neb yog neeg txawv neeg lawm, tsis tau pom dua neb, neb khaub hlab thiab zoo li tshaib plab heev. Yog li no kav tsij los lawm hauv tsev nrhiav mov noj tso, muaj dab tsi peb mam li tham. Ces cov Hmoob nyob hauv Txiaj Looj lawv lub zos thiaj li coj ob kwv tij no los mus so noj mov tag ces ob kwv tij no thiaj piav ib puas tsav yam pub rau cov Hmoob nyob hauv Txiaj Looj lawv lub zos mloog tag. Yog li no cov Hmoob hauv thiaj li tso kiag ob tug hluas mus raws Txiaj Looj tuaj txog ntua. Txiaj Looj thiaj tuaj nrog ob tug kwv tij Hmoob no tham tsuag tsuag paub paus paub ntsis tag, ces Txiaj Looj thiaj li hais rau ob tug kwv tij Hmoob no hais tias, Tej zaum nej lub zos ntawd tseem tsis tau kawg, tseem yuav muaj lub neej yav tom ntej. Yog neb los txog rau peb lub zos no ces twb yog neb muaj hmoo kawg nkaus li lawm. Nyob ntawm peb lub zos no mus li ib tav su kev, kuv muaj ib tug txiv hlob, lub npe hu ua Tuam Leej Kuab no, yog ib tug neeg muaj txuj ci khawv koob siab heev. Kuv mam li coj neb mus cuag nws, seb nws puas muaj txoj hau kev yuav pab tau neb lawm xwb. Vim dhau ntawm Tuam Leej Kuab lawm, ces yeej tsis muaj leej twg yuav muaj txuj ci siab npaum li txiv hlob Tuam Leej Kuab lawm. Yog li no ob tug tub hluas ntawd thiaj li zoo siab hlo, thiaj li kom Txiaj Looj coj nkawd tuaj mus rau puag nram Tuam Leej Kuab lawv lub zos. Yog li no thaum Txiaj Looj coj tau ob tug kwv tij Hmoob no tuaj mus txog ntua rau nram Tuam Leej Kuab lawv lub zos, thiab tuaj mus piav ib puas tsav yam rau Tuam Leej Kuab mloog tag, Tuam Leej Kuab thiaj li rav dheev txog tus Hmoob txawv txawv puag thaum ub, uas Tuam Leej Kuab lawv yeej tsis paub tus Hmoob ntawd lub npe li. Tus Hmoob ntawd yog ib tug uas muaj cov txuj ci khawv koob zoo ib yam nkaus li Tuam Leej Kuab cov ntag. Yog li no Tuam Leej Kuab thiaj li xav lawm hais tias tus Tooj Thu thiab tus neeg phem uas txawj cov khawv koob zoo ib yam nkaus li Tuam Leej Kuab cov yuav tsum yog ib tug lawm. Yog li no Tuam Leej Kuab thiaj li tau txiav txim siab thiab teb rau ob tug hluas Hmoob ntawd hais tias, yog muaj tseeb npaum li neb hais, thiab Tooj Thu ua phem npaum li no rau nej cov neeg nyob hauv nej zos lawm, txawm phem zoo li cas los cia kuv mam li txiav txim siab nrog neb mus, mus saib seb Tooj Thu thiab tus neeg puag thaum ub uas txawj txuj ci khawv koob zoo ib yam nkaus li kuv cov ntawd puas yog ib tug neeg. Yog li no Lwm Tooj Xeeb thiab Txiaj Looj nkawd thiaj li hais rau Tuam Leej Kuab hais tias, txiv, yog hais tias koj yuav txiav txim siab nrog ob tug kwv tij no mus, yog raws li nkawd piav mas tus neeg ntawd muaj txuj ci siab heev. Yog li no wb nrog koj mus thiab muaj dab tsi los peb sawv daws thiaj li sib pab tau. Ces ob tug kwv tij Hmoob ntawd thiaj txawm hais ntxiv hais tias, yog nej peb tug txiv tub nej mus lawm, ntseeg hais tias nej yuav tsum pab tau peb lub zos xwb. Nej mus coob haj yam zoo vim hais tias Tooj Thu nws muaj ob tug tub txib txawj txuj ci khawv koob siab heev thiab. Yog mus ib leeg xwb tsis paub hais tias xyov puas yuav kov yeej Tooj Thu lawv peb tug ntawd. Yog nej mus peb leeg thiab mas yog ib qho uas haj yam zoo xwb. Yog li no ob tug hluas ntawd los kuj sab heev li. Ces Tuam Leej Kuab thiaj txawm hais rau ob tug hluas ntawd hais tias, neb tuaj tau ntau hnub kev sab heev, thiab neb ko taw los to tag lawm. Yog li no, neb nrog peb nyob li ob hnub tom ntej no, es peb kho neb ob txhais ko taw kom zoo kom neb mus tau kev tso peb mam li mus na. Ces Tuam Leej Kuab thiab Txhiaj Looj nrog rau Lwm Tooj Xeeb lawv peb tug txiv tub thiaj li sib pab tshuab khawv koob foob rau ob tug hluas no ob txhais ko taw uas ntuag tag. Ob hnub xwb ob tug hluas no mus kev cus plaws lawm ntag, thiab khiav tau ceev nrooj lawm tsis mob lawm ntag. Yog li no hnub ntawd Tuam Leej Kuab nrog rau Lwm Tooj Xeeb thiab Txiaj Looj lawv thiaj li ib leeg npaj tau ib pob nra. Tuam Leej Kuab thiaj li muab nws tus tooj dub coj los mus sia kiag rau ntawm duav, ev kiag ib pob nra ntoo kiag lub kaus mom lev, vam kiag ib txoj phuam dub rau nraum nrab qaum, thiab nqa kiag nws rab ntaj rau ntawm sab tes, thiaj li nrog ob tug hluas no lawv taug kev tawm, tawm hauv Tuam Leej Kuab lawv lub zos tuaj mus rau puag tom lub zos Roob Tsaus lawm. Thaum Tuam Leej Kuab thiab Lwm Tooj Xeeb nrog rau Txiaj Looj, nrog rau ob tug tub hluas Hmoob, lawv txawm tuaj mus tau peb hnub ke, ces tab tom tsaus ntuj txog ntua rau ib lub zos Hmoob. Lub zos Hmoob no mas yeej nyob tsis deb rau ntawm lawv lub zos Roob Tsaus lawm. Mus ntawm lub zos Hmoob no mus rau lub zos Roob Tsaus, ces yog hais tias sawv ntxov ntxov mus, tab tom tav su dua xwb ces twb mus txog lub zos Roob Tsaus lawm. Yog li no lub sij hawm ntawd los tsaus ntuj lawm, Tuam Leej Kuab nrog rau Lwm Tooj Xeeb thiab Txiaj Looj thiab ob tug tub hluas Hmoob, lawv thiaj tau txiav txim siab mus so thiab pw nyob rau hauv lub zos Hmoob hauv. Thaum lawv mus txog rau hauv lub zos Hmoob hauv, lawv txawm mus nug tau ib yim Hmoob, muaj ob tug niam txiv laus laus thiab muaj ob txwm tub nyab. Yog li no lawv thiaj li mus so rau hauv lub tsev hauv, ces lawv sawv daws noj hmo tag, ces tus yawm txiv laus los yog tus txiv tsev nyob hauv lub tsev hauv thiaj txawm hais rau nws tus poj niam hais tias, Koj niam, tsaus ntuj lawm, koj rov qab nqa ib co thee, nqa ib co ncaig, thiab koj nqa ib co faj es coj cov thee thiab cov ncaig coj mus tso rau hauv lub qab cooj qaib, es muab cov faj coj mus ntshawb coj mus hlawv hauv cov thee es ntshawb lub cooj qaib kom tsw tsw phem, ib chim qaib thiaj tsis quaj quaj na. Ces tus poj niam txawm nqa kiag tau ib co thee liab liab tas zog coj mus tso kiag rau hauv lub qab cooj qaib, lub cooj qaib mas yeej siab txij nkaus duav na. Ces txawm muab cov faj coj los mus tsoo tso kiag rau hauv cov ncaig, txawm cia li tsw faj ntxiag rau ub rau no tib pliag tag nrho. Ces ua cas ib chim lig zoj twb tav caij pw, sawv daws tab tom yuav pw, ces ua cas aub txawm cia li tom tom puag pem hauv zos los. Ces thaum aub tom tom los yuav txog nram lub cooj qaib, ces txawm hnov zoo li leej twg xuas ib tug nplawm ntaus aub tib nplawg rau ces cia li ua rau ob tug aub ntawd cia li quaj pov tw luab khiav vij voog ntawd rov qab rau puag pem hauv zos lawm. Ces txawm cia li hnov mus mus kev tig toog tig toog tig toog no nram lub cooj qaib tag nrho, ntsiag zoj tib pliag. Ua cas txawm hnov los mus muab cov poj qaib thiab cov laus qaib nram lub cooj qaib nrad zuaj, thiab muab cov poj qaib puag qe zaum, ua rau qaib mas quaj nrov qauj rau ub rau no xwb. Ces ob niam txiv laus ntawd tus txiv tsev thiaj li nyob hauv tsev cem hais tias, nyuag tsov tom no ua cas tsis paub cai kiag li, tsis paub tias neej muaj neej kab dab muaj dab kev no los ua li cas, taug kev tsis taug ncaj taug ncees yuav los mus muab luag tej qaib kov thiab zuaj li ntawd, tsis txaj muag kiag li, kuv yuav xuas phom rau kom nws hnyuv tshau ntag. Ces ob niam txiv laus ces cem li ntawd tag ces nkawd thiaj li los taws tau ib leeg ib teg tsau, nkawd thiaj li tawm plaws mus. Thaum nkawd tawm plaws mus ces qaib kuj cia li ntsiag lawm. Nkawd twb mus ncig ncig yws yws ces cem nram lub cooj qaib tag, ntsiag to ces ob niam txiv laus twb kom nyo rov qab los rau hauv tsev. Ua cas ntev zoj tib pliag xwb, rov qab hnov cov qaib nyob nram lub cooj quaj npaum nkaus li leej twg muab cov poj qaib thiab cov laus qaib nrad txhom, es muab zuaj thiab muab zaum ntag. Ces ob niam txiv laus rov qab cem cem tag, ces ob niam txiv laus thiaj txawm tsa tus tub thiab tus nyab hlob nkawd hais tias, tub thiab nyab, wb nkees nkees li es neb ho taws tsau mus xauj seb yog ua li cas cov qaib yuav mus quaj tag npaum li ntawd. Ces tus tub hlob thiab tus nyab hlob thiaj txawm sawv los taws tau ib leeg ib tes tsau, ces thiaj li tawm kiag mus. Thaum nkawd tawm kiag mus ces qhov uas qaib quaj quaj ntawd cia li ntsiag kiag lawm. Nkawd txawm mus ncig ncig nram lub cooj qaib tag, ces zoo li tus tub hlob thiab tus nyab hlob ntawd los kuj tsis tau luag thiab, ces nkawd txawm cia li rov qab los pw lawm. Nkawd nyuam qhuav los pw ntsiag zoj tib pliag xwb ua cas qaib txawm siv rov qab quaj dua ntxiv. Ces tus txiv tsev ntawd mas npau taws heev, nws nthos nkaus phom, thiab nws txawm nyob hauv txaj cem hais tias, tsov tom no koj niam, taws tsau es wb rov qab mus, kuv xuas phom rau kom nws hlwb dhia rhees seb yog nyuag tsov tom twg es yuav mus tsis paub cai ua luaj, yuav los mus taug kev tsis taug ncaj taug ncees es yuav los mus thab luag tej qaib npaum li no li. Ob niam txiv laus thiaj li tawm plaws hauv txaj los, ces nkawd thiaj li los taws kiag tau ib leeg ib tes tsau, ces Tuam Leej Kuab thiaj txawm hais rau ob niam txiv laus ntawd hais tias, niam ntxawm thiab txiv ntxawm, hais li no rau neb, kav liam puas chawj txhob mus lawm. Nej twb mus xauj ob peb lwm no los luag yeej tsis tsum li, yeej yog luag yog neeg txhoj puab lawm. Ces ua li no neb txhob mus lawm, es yog neb muaj ncau no ces neb muab li peb txoj ncau coj los rau kuv, es kuv mam li ua me ntsis hauj lwm rau seb puas ntsiag. Ces tus txiv tsev ntawd txawm hais rau Tuam Leej Kuab hais tias, tub, yog hais tias koj ho txawj no los koj ho pab ua me ntsis rau seb puas yuav ntsiag li cas. Nyuag tsov tom no mas tsis yog los hmo no xwb na, ob peb hmo nram ntej ib los yeej los thiab, yeej los li no tas li li tiag, peb plaub hmo plaub tsib hmo mas los ib lwm li. Tej thaum nrug ntev kawg mas ib hlis los ib lwm no li tiag, mas yeej ua rau peb tsis tau luag thiab yeej ua rau sawv daws tsis tau zoo pw kiag li. Tej aub hauv zej hauv zos no thaum ntej kuj tom thiab, tiam sis ua ua tom qab no aub cia li tsis tom li lawm. Yog li no ob niam txiv laus ntawd thiaj li mus lauj kiag tau peb txog ncau saum nthab los. Tuam Leej Kuab thiaj li muab peb txog ncau ntawd coj los tuav ua ke, tshuab kiag peb pas khawv koob rau tog pem, tshuab kiag peb pas khawv koob rau tog nrad. Tuam Leej Kuab thiaj li maj mam muab ib txoj ncau coj los ntswj ib txog zuj zus, muab txoj ncau coj los ntswj ke ntswj ke tshuab khawv koob rau ke ntswj ke txheev khawv koob rau. Ces Tuam Leej Kuab txawm ntswj tau peb txog ncau ntawd, muab ntswj coj los ua tau peb lub pob caus ncau ces txawm muab tshuab ces tso plhuav lawm. Tib pliag xwb ces ua cas txawm cia li ntsiag to, tsis hnov qhov uas qaib quaj quaj thiab qaib tsauj ntawd lawm no na. Ces twb kaj ntug txoog tag kis twb pom kev huv si lawm. Ces Tuam Leej Kuab thiaj li tawm mus ncig ncig nram lub cooj qaib. Ces Tuam Leej Kuab thiaj txawm hu tus txiv tsev hais tias, txiv ntxawm, koj tuaj nraum no, kuv muaj dab tsi muab rau koj saib. Ces tus txiv ntxawm los yog tus txiv tsev ntawd nws thiaj li tawm plaws mus, mus txog ntua nram lub cooj qaib. Ua cas Tuam Leej Kuab peb lub hauv paus ncau los yog peb lub pob caus ncau nag hmo Tuam Leej Kuab muab tshuab es tso lawm, ntswj tau peb tug qav tsov txaij zees xwb no na. Tiam sis peb tug qav ntawd yeej tuag ib hmos ntawd txias to lawm, yeej txhav txhav lawm. Ces Tuam Leej Kuab thiaj txawm hais rau tus txiv tsev ntawd hais tias, koj saib, Qhov uas koj cov qaib pheej quaj tas li txhua hnub txhua hmo ces yog peb tug nyuag no xwb. Peb tug nyuag no ces yog cov taws nkhaus ntag, txhob txwm los mus thab koj cov qaib ntag. Lawv los mus thab koj cov qaib ces koj pheej cem lawv ces lawv haj yam muaj siab xwb. Ces lawv thiaj li los mus thab koj cov qaib tas li li no, tiam sis tsis ntshai lawm, txij no mus ces yuav tsis muaj qhov xwm txheej no ntxiv. Nej sawv daws ua siab loj. Yog li no tus txiv tsev ntawd nws thiaj li ceeb tag, yog ib qho uas txaus ntshai heev. Nws thiaj txawm hais rau Tuam Leej Kuab hais tias, Tub, ua cas koj yuav muaj txuj ci muaj khawv koob zoo tag npaum li no? Laus neej laus txiv li no kuv tsis tau pom dua ib tug tib neeg twg yuav txawj cov khawv koob txawv ib yam nkaus li koj cov no li. Luag tej tom tej luag heev kawg, luag tsuas yog ua neeb ua yaig quas xwb, ua neeb ua yaig thaiv xwb. Tiam sis kuv saib koj mas ua yooj yooj yim xwb, tiam sis mas yeej tua tau cov dab poj ntxoog no lawm. Yog li no koj puas kam qhia koj zaj khawv koob no pub rau kuv? Vim hais tias nyob nyob tom ntej tsam ib hnub twg ho lam tau siv, thaum ntawd yus ho tsis txawj ho yog ib qho uas nyuaj. Tuam Leej Kuab thiaj txawm hais rau tus txiv tsev ntawd hais tias, Txiv ntxawm, kuv qhia rau koj los tau kawg, kuv yeej tsis zais kuv tej txuj. Tiam sis kuv zaj khawv koob no mas nws tsis yog ib zaj uas yuav kawm yooj yooj yim. Zaj khawv koob no mas ib yuav tsum muaj sij hawm txaus thiab yuav tsum yog nws lub caij nyoog thiaj li kawm tas coj mus ua thiaj tau hauj lwm. Yog li no tus txiv ntxawm ntawd thiaj txawm nug ntxiv hais tias, Tub, yog li ntawd es koj zaj khawv koob no lub sij hawm thiab lub caij nyoog yuav kawm es yog lub caij twg yog lub sij hawm twg mas? Tuam Leej Kuab thiaj txawm teb rau tus txiv tsev no hais tias, Zaj khawv koob no mas yuav tsum kawm hmo xiab 15 thiab 16 xwb, thiab kawm thaum yav uas neeg pw ntsiag tag es twb ze rau ib tag hmo ntawd lawm, mam li kawm, mas kawm tag coj mus ua thiaj tau hauj lwm, coj mus siv thiaj tau hauj lwm. Thiab zaj khawv koob no mas koj twb pom kuv ua nag hmo ne, tsis yog hais tias ua ceev ceev os. Zaj khawv koob no mas yeej muaj ntau lo lus sib txuas nyob rau hauv. Zaj khawv koob no mas muaj ob hom lus, ib co mas yog khawv koob lus Hmoob, ib co mas yog khawv koob lus Suav na, sib txuas nyob rau hauv. Ces yog yuav tsum muaj sij hawm kawm xwb mas thiaj li kawm tau, thiab yuav tsum yog hmo xiab 15 16 xwb mas kawm tag thiaj siv tau hauj lwm. Yog li no kuv tsis muaj caij nyoog thiab ces kuv yuav tsis qhia rau koj. Nyob nyob hnub qab nram ntsis, yog ho muaj caij nyoog muaj sij hawm hwv tsam zoo, kuv mam li qhia zaj txuj no pub rau koj ua txiv, es koj txhob tu siab. Yog li no tag kis ntawd Tuam Leej Kuab nrog rau Lwm Tooj Xeeb thiab Txiaj Looj nrog rau ob tug tub hluas Hmoob thiab tsev neeg no lawv tab tom noj tshais. Ua cas txawm hnov caij nees khiav tig toog thiab khiav vij voog tuaj nqis kiag rau pem plawv zos, ces txawm hnov neeg zej zog quaj thiab qw zom zaws. Yog li no Lwm Tooj Xeeb thiaj li tawm plaws mus saib ua cas muaj ib pab neeg coob coob muaj thaj tsam li ntawm 10 tawm leej, txawm cia li los mus nqis nees tsuag tsuag rau pem plawv zos. Ces cov neeg phem no txawm cia li ceev nrooj ncaj nraim los rau nram lub tsev uas Tuam Leej Kuab lawv so nrad lawm ntag. Vim hais tias lub tsev ntawd mas tus txiv tsev no nws muaj li ntawm ob tug nees xob khi rau nraum zoov, thiab nws muaj ib pab niam tub nyuj muaj thaj tsam li ntawm rau xya tus nyob rau nraum zoov thiab. Ces cov neeg phem no thiaj li los txog ntua rau nraum zoov, ces thiaj li hu kiag hais tias, Tus tswv nyuj thiab tus tswv ob tug nees no yog leej twg? Tawm tuaj nraum no seb. Yog li no tus txiv tsev ntawd thiaj li hais rau Tuam Leej Kuab lawv tias, Cov tub, nej nyob twj ywm txhob tawm mus nraum zoov phom sij heev os. Cia kuv tawm mus nrog lawv tham seb yog lawv tuaj lawv muaj dab tsi. Ces tus txiv tsev no thiaj li tawm plaws mus rau nraum zoov. Tus txiv tsev thiaj txawm hais rau cov neeg phem ntawd hais tias, Au, cov kwv tij, nej tuaj los? Nej yog leej twg thiab nej tuaj ua dab tsi os? Thiab nej xav tau dab tsi? Thiaj li muaj ib tug, tus ntawd mas yog tus Hmoob na, loj siab ntshua dub tawv tes taw npag muaj zog ntag, thiaj li ncaj nraim los hais kiag rau tus txiv tsev ntawd hais tias, Niag ntsej muag laus, ob tug nees no yog koj ob tug los thiab cov nyuj no yog koj cov los tsis yog? Tus txiv tsev ntawd thiaj txawm teb hais tias, Au, cov me nyuam, nej hais lus hais kom zoo mas. Ob tug nees ko kuv ob tug los mas, cov nyuj ko los yog kuv cov los mas, es nej xav yuav los yuav ua li cas no mas? Tus neeg phem ntawd thiaj txawm ntsiab ntho tus txiv tsev ntawd ntsej tsho thiab hais rau tus txiv tsev no hais tias, Yog koj cov nyuj thiab cov nees no ces peb cab mus lawm na. Yog hais tias koj txaus siab ces tsum, yog koj tsis txaus siab ces koj coj dab tu kiag xwb os. Thaum ntawd mas neeg zej zog sib tw xauj qhov tsev xwb na, vim hais tias cov neeg phem no ib leeg yeej ev ib rab phom Hmoob, thiab ib leeg yeej txib ib rab riam ntaj uas ntev nkaus li ntawm ob dos peb dos txhais rau ntawm duav li ntag. Ces neeg sawv daws yeej tsis tau luag tawm tuaj xauj li. Hnub ntawd los tus tswv zos hauv lub zos hauv kuj tsis nyob lawm thiab, nws mus pw rau nram teb lawm no na. Yog li no tus txiv tsev ntawd thiaj txawm teb hais tias, Ub, cov hluas, tsis tau lauj, kuv cov nyuj thiab cov nees no kuv khwv dag khwv zog los mus tu tau ntau lub xyoo thiaj tau coj los mus siv thiab thiaj loj li no xwb. Yog nej xav tau mas yuav tsum tshwm nyiaj yuav na, ho yog nej cia li coj mus li no xwb mas tsis tau. Nyob muaj nom muaj tswv muaj kwv muaj tij yuav tsis zoo siab rau nej lauj, yuav xawb cai rau nej na. Tus neeg phem txawv ntsej muag ntawd thiaj li tib nrig rau tus yawm txiv laus ntawd ua nws qaug pes coog nrov vij voog rau nram phab ntsa no. Tuam Laj Kuab thiaj li tawm plaws mus, Lwm Tooj Xeeb thiab Txiaj Looj nkawd los thiaj li lawv qab liag tawm plaws mus. Ces Tuam Laj Kuab thiaj li mus cheem kiag hais tias, Tus kwv tij, nej yog neeg huab noj huab haus los? Nej yog neeg tub sab tub nyiag los? Yog vim li cas nej xav tau luag teej los ua nej tug, nej ho tsis tshwm nyiaj yuav? Nej ho yuav muab tus neeg laus no ntaus ua tus dab tsi? Nej nyob puas muaj pab muaj pawg? Nej nyob puas muaj nom muaj tswv? Yog li no tus neeg phem ntawd thiaj li hais rau Tuam Laj Kuab hais tias, Koj nyuag ntsej muag laus ntawm ko, koj xav mag ib tug ntxiv thiab los ua li cas koj yuav mus hais ntau luaj li? Cov hluas, kav tsij muab ob tug nees ko daws thiab cab cov nyuj ko mus xwb, tsis hais dab tsi ntau li. Yog lawv tseem tawv tseem nyom thiab, txiav caj dab pov tseg tau na. Yog li no cov neeg ntawd tab tom mus daws ob tug txiv nees xob thiab pab nyuj. Tuam Laj Kuab thiaj li mus cheem ntxiv tias, Cov hluas, nej txhob ua li no lawm. Yog tias kuv twb zoo hais nej tsis yuav, ib pliag saum no yuav muaj kev tu siab. Yog li no tus neeg phem ntawd thiaj li tig loo los hais rau Tuam Laj Kuab hais tias, Koj hais dab tsi no? Yog hais tias koj xav sim ces sim nrog kuv ntag. Yog hais tias koj yeej kuv, ces peb mam li tso tseg, tsis cab cov nees cov nyuj no mus. Ho yog hais tias koj swb kuv ces peb muab koj lub caj dab txiav kiag rau ntawm no rau sawv daws saib na. Yog li no thaum ntawd tus neeg phem thiaj li qw nrov nrov hais tias, Nej cov niam txiv kwv tij neej tsa nyob lub zos no nej saib os. Yog tus neeg no swb kuv, kuv yuav muab nws lub caj dab txiav kiag rau ntawm no rau nej sawv daws saib. Thiab nej nco ntsoov hais tias lwm zaus yog peb rov qab tuaj mas peb xav tau yam twg peb cia li coj cia li cab xwb. Yog leej twg tseem tawv tseem nyom thiab ces peb muab tus neeg ntawd lub caj dab txiav li tus laus no ntag. Yog li no Tuam Leej Kuab thiaj li txav zog tom ntej thiab hais rau tus neeg phem ntawd hais tias, Yog koj xav sim kuv, sim tau kawg, tiam sis kuv lub nrig no ib txwm yeej tsis tseg leej twg txoj sia li. Yog kuv tau ntaus lawm, tus neeg ntawd yuav thev tsis tau. Thiaj li ua rau tus neeg phem ntawd nws thiaj li tsa hau hlo rau saum ntuj thiab luag peb suab nrov nrov tag, thiaj li rho loo nws rab riam ntaj ntev nkaus li peb dos ntawd coj los tuav kiag ntawm tes, thiaj li khiav ib sam thiab qw nrov nrov tod tuaj. Yog li no Tuam Leej Kuab thiaj li tshuab kiag khawv koob rau nws lub nrig, nqus zog, ntaus tib nrig khawv koob cua tom no tuaj mus teb tus neeg phem ntawd ua nws pov rhees li plaub dag deb, khwb rwg ntxis lo av tag, sawv tsees, ntsia ntsia tod ntsia ntsia pem qaug pes coog, txhos caug ntua, khoov ntshis, ua cas sov so ntawm qhov ntswg ntshav ntws si lawm ntag. Thaum no tus neeg phem ntawd thiaj li hais rau nws cov tub txib hais tias, Tsuag tsuag, nej sawv daws kav tsij los muab tus ntsej muag laus no tua seb ua cas nws yuav mus heev ua luaj li. Yog li ntawd cov tub txib los yog cov neeg phem uas muaj thaj tsam li ntawm 10 tawm leej ntawd sawv daws thiaj li vij vog thiab rho lawv cov riam ntaj tib co hniav dawb paug, thiaj los mus muab Tuam Leej Kuab vij kiag tag nrho. Yog li no Tuam Leej Kuab thiaj li hais rau lawv hais tias, Cov hluas, yog nej tsis xav tuag, nej cia li tso tseg thiab khiav tawm lub zos no mus. Yog nej tsis tseg, kuv yuav muab nej txoj sia tua thiab muab nej log rau hauv lub zos Hmoob no. Yog li ntawd thaum cov neeg phem los mus vij vog Tuam Leej Kuab tag nrho, Lwm Tooj Xeeb thiab Txiaj Looj nkawd yeej tsis tos dab tsi ntau li. Nkawd thiaj li tshuab tsuag tsuag khawv koob rau nkawd ob lub nrig thiab nqus zog ntaus ib leeg ib nrig tom no tuaj mus. Tos cov neeg phem ntawd nco xwb muaj ob tug neeg phem cia li pov rhees dhau plaws Tuam Leej Kuab nrov vij voog rau sab pem, cia li tuag xyab hlua zooj nyoos, cia li tsis nti li lawm ntag. Thaum no sawv daws mam li tig vij voog mus saib rau nram qub qab ua cas Lwm Tooj Xeeb thiab Txiaj Looj nkawd ob tug hluas khov kho, sawv ob tug ntseg ntsees nram no cuag ncej laj kab xwb. Thaum no Tuam Leej Kuab tus tub Lwm Tooj Xeeb thiab Txiaj Looj nkawd thiaj li hais rau cov neeg phem ntawd hais tias, cov phooj ywg, peb tsis muaj caub tsis muaj chim dab tsi. Yog li no nej cia li khiav tawm hauv lub zos no mus tam sim no ces yog ib qho zoo xwb, yog nej tseem qeeb thiab, nej txoj sia yuav tu nyob rau hauv lub zos no. Yog li no thaum no cov tub hluas los yog pab neeg phem no tib co hluas hluas khov kho thiab xwb. Muaj plaub tug thiaj li txhos caug ntua nta loo lawv plaub rab phom Hmoob qhau phiaj kab kiag nqa loo rau Lwm Tooj Xeeb thiab Txiaj Looj nkawd. Tos lawv nco xwb ua cas plaub tug neeg phem ntawd cia li vau nrov toog rau hauv av tsis nco qab nyem lawv cov phom, thiab taub hau cia li ntog lam ntshav txuas ntsos tuag xyab hlua zooj nyoos. Thaum no ua rau lawv cov neeg phem no sawv daws ceeb thiab ntshai tag, muaj tej tug ces cia li muab lawv cov riam ntaj pov tseg, muaj tej tug ces cia li muab phom pov tseg thiab sawv daws sib tw khiav mus rau pem lawv cov nees. Ces sawv daws cia li nce nees khiav vij voog ncho pa lug rau puag pem hauv zos lawm. Yog li no Tuam Leej Kuab thiaj li mus muab tus txiv tsev ntawd tsa tau, mas nws yeej lo av tag, thiab nws yeej sab heev. Tuam Leej Kuab thiaj tshuab kiag ib zaj khawv koob foob kiag ntshav rau, ua rau tus txiv tsev ntawd qhov ntswg ntshav tu nrho. Tus txiv tsev ntawd thiaj li hais rau Tuam Leej Kuab lawv hais tias, Ub tub, ua tsaug uas nej tseem pab kuv. Yog tsis muaj nej peb tug no pab kuv los yog pab peb lub zos no mas tag kis no ntshe peb lub zos no yuav muaj neeg tuag coob lawm. Yog li no cov neeg phem no khiav tag lawm, cov tuag los kuj tuag thiab tiam sis tsis ua li cas. Cia mam li hais kom cov hluas nyob hauv lub zos no tuaj muab cov cev tuag no luag coj mus faus. Ua tsaug uas nej peb tug txiv tub tseem pab kuv nawb. Tuam Leej Kuab thiaj nug ntxiv tias, Txiv ntxawm, yog li ntawd nyob hauv nej lub zos no yeej muaj tej xwm txheej zoo li no tas li los nyuam qhuav muaj no xwb? Ces tus txiv ntxawm los yog tus txiv tsev ntawd thiaj qhia rau Tuam Leej Kuab hais tias, Nyob hauv peb lub zos no kuj tsis yog muaj tas li, tiam sis zaum no twb yog zaum peb lawm. Nyuam qhuav tau ob lub hlis dhau los ntawd, lawv kuj tuaj ib zaug thiab, yog li no lawv thiaj li nyuam rov qab tuaj hnub no thiab xwb. Zoo qhov uas muaj nej pab peb, yog tsis li ntawd mas ntshe peb yuav ntsib kev phom sij. Thaum ntawd mam li ua rau cov niam txiv kwv tij neej tsa nyob hauv lub zos hauv sawv daws mam li tawm vij vog tuaj ntsauv thiab tuaj saib mas sawv daws ntshai thiab tshee kawg nkaus rau cov cev tuag ntawd, vim lawv tsis tau pom dua ib co neeg yuav muaj txuj ci siab npaum nkaus li Tuam Leej Kuab lawv peb tug txiv tub no li. Yog li no ob tug kwv tij thiaj li tawm hauv lub tsev tuaj ces thiaj hais rau Tuam Leej Kuab hais tias, Txiv hlob, pab neeg phem no ces txawm yog Tooj Thu cov tub txib ntag tuaj puag nram peb zos tuaj ntag. Tej zaum nag hmo lawv yeej tuaj pw ze rau lub zos no lawm, tag kis no lawv mam li sawv ntxov los rau nram zos no xwb. Mas pab neeg phem no tuag tsis tag li no mas lawv yuav tsum khiav mus qhia rau Tooj Thu xwb. Yog li ntawd peb tsis tsim nyog yuav mus rau nraum zos lawm, cia peb nrhiav ib qho chaw kom zoo tos xwb. Vim Tooj Thu paub hais tias yog muaj ib pab neeg txawj khawv koob thiab txawj txuj ci siab npaum li no, mas Tooj Thu thiab nws ob tug thawj tim yuav tsum tuaj nrhiav peb xwb. Yog li no Tuam Leej Kuab thiaj txawm hais rau ob tug kwv tij ntawd hais tias, Yog neb twb paub tseeb hais tias cov neeg phem no yog Tooj Thu cov neeg lawm, ces peb tsis tas yuav mus nraum nej zos. Peb kav tsij mus nrhiav ib qho chaw kom zoo tos, seb Tooj Thu lawv tuaj txog thaum twg, ces peb mam li nrog lawv hais xwb. Yog li no thaum Tooj Thu cov tub txib khiav rov qab los mus txog rau puag nraum lawv lub zos Roob Tsaus, ces Tooj Thu tus tub txib uas yog tus Hmoob ntawd thiaj txawm hais rau Tooj Thu hais tias, Ob, yawg hlob, peb mus rau puag nraum lawv lub zos Hmoob, lub zos Tw Tsua nraud, muaj peb tug Hmoob nyob rau nraud mas txawj txuj ci siab heev li. Peb tug Hmoob no muaj ob tug tseem hluas hluas ib yam nkaus li kuv xwb, ho muaj ib tug mas laus ib yam nkaus li koj lawm ntag. Mas peb tug Hmoob no txawv heev li. Ob zaug peb zaug dhau los peb mus rau nraud yeej tsis pom peb tug Hmoob no. Zaum no peb mus muaj peb tug Hmoob txawv txawv no tsis paub xyov tuaj qhov twg tuaj thiab lawv yuav tuaj mus rau qhov twg. Mas peb tug Hmoob no cov txuj ci khawv koob mas zoo ib yam nkaus li koj cov tsis txawv li ntag. Peb yeej kov tsis yeej peb tug tib neeg no, thiab tsis tas li ntawd los peb tug tib neeg no muab peb cov neeg tua tuag ob peb leeg lawm, peb yeej muab tsis tau cov cev tuag los li. Kuv tus kheej kiag los yeej raug peb tug neeg no muab ntaus sab heev li, thiab nws lub nrig muaj zog heev, nws lub nrig muaj zog ib yam nkaus li koj lub thiab. Thaum Tooj Thu hnov cov lus li no tag, ces Tooj Thu ntsej muag liab ploog thiab yeej nyob tsis tswm. Tooj Thu thiaj txawm hu kiag nws ob tug thawj tim uas nws ntseeg siab thiab ob tug muaj txuj ib yam nkaus li nws los. Ib tug mas yog tus Hmoob lub npe hu ua Tswb Looj no, ib tug mas yog tus pub thawj lub npe hu ua Eb no. Eb thiab Tswb Looj nkawd mas yog Tooj Thu ob tug thawj tim uas Tooj Thu qhia nkawd, nkawd thiaj li txawj cov txuj ci khawv koob zoo ib yam nkaus li Tooj Thu cov thiab. Yog li no Tooj Thu thiaj li hais rau Tswb Looj thiab Eb nkawd hais tias, neb kav tsij npaj, tag kis peb yuav sawv kev mus rau puag nraum lawv lub zos tw tsua nraud seb peb tug Hmoob nraud yog leej twg ua cas yuav muaj peev xwm muaj txuj ci siab npaum li ntawd thiab muab peb cov neeg tua tuag muaj plaub tsib leeg rau nraud lawm. Yog li no peb yuav tsum tau mus saib thiab mus kom txuj kiag nrog seb peb tug neeg no yog leej twg. Peb yuav tsum muab lawv tua pov tseg, tom ntej no thiaj li tsis muaj neeg los mus tav peb txoj hau kev. Yog li no nyob rau hmo ntawd, Tuam Leej Kuab thiaj txawm hais rau Lwm Tooj Xeeb thiab Txiaj Looj nkawd hais tias, cia hmo no kuv sim tso khoom mus seb Tooj Thu nws cov txuj ci yuav siab npaum li cas, tag kis peb thiaj li nres tau nws thiab nws cov tub txib. Yog li ntawd hmo ntawd lub sij hawm thaum tsaus ntuj, Tuam Leej Kuab thiaj li qhib kiag hauv nws lub txwm, muaj peb lub qe tooj liab luaj nkaus li peb lub ntsiav kws nyob rau hauv. Tuam Leej Kuab thiaj li muab peb lub qe tooj liab ntawd coj los tso kiag ntawm xib teg, thiab txheev tsuag tsuag nws ib zaj khawv koob tshuab kiag rau, muab peb lub qe tooj liab no tso plhuav mus. Nyob rau puag pem Tooj Thu ua cas lub sij hawm ntawd tab tom tsaus ntuj ib pliag zoj, Tooj Thu yeej tsis tsaug zog li. Nws pheej los mus nte taws thiab zaum rawv ntawm ntug cub xav hais tias tus Hmoob uas txawj txuj ci siab ntawd yog leej twg, thiab ua cas Tooj Thu txawm hnov tuaj kiag ib nthwv cua txias zias dhau plaws. Ces Tooj Thu twb paub kiag hais tias yog muaj neeg tso khoom tuaj sim Tooj Thu lawm. Tooj Thu nws twb txheev kiag nws zaj khawv koob tos tos nco xwb hnov nrov nthaj rau saum qaum tsev. Tooj Thu thiaj li nqus zog poob nrov ntsij ntsiaj rau ntawm ntug cub ntawd yog peb lub qe tooj liab. Tooj Thu muab khaws nkaus coj los saib, Tooj Thu paub kiag hais tias peb lub qe tooj no yuav tsum yog tus neeg txawj txuj ntawd tso tuaj lawm xwb ntag. Vim hais tias dhau ntawm Tooj Thu lawm, yeej tsis muaj leej twg txawj, ces yuav tsum yog tus Hmoob ntawd txawj es nws tso tuaj lawm xwb. Yog li no Tooj Thu thiaj li muab peb lub qe tooj liab ntawd coj los tso kiag rau hauv xib teg, thiab Tooj Thu thiaj dov kiag tau peb lub qe ciab ntxiv peb lub qe tooj ntawd, muab tshuab kiag tso plhuav rov qab tuaj mus. Tuam Leej Kuab tab tom ncig nquj nquas nraum zoov no tos seb puas muaj tej yam dab tsi txawv txav. Tuam Leej Kuab hnov tuaj kiag ib nthwv cua dhau plaws xwb, Tuam Leej Kuab paub kiag tias nws cov khoom lawv rov qab muab xa tuaj lawm. Tuam Leej Kuab txheev tsuag tsuag nws zaj khawv koob tig loo mus cug kiag tos xwb ua cas poob nrov ntsij ntsiaj thiab poob nrov tij tauj rau ntawm Tuam Leej Kuab ib sab. Tuam Leej Kuab muab khaws nkaus los saib no ua cas yog nws peb lub qe tooj liab zuav tag, thiab yog peb lub qe ciab nrog tuaj tib si. Ces Tuam Leej Kuab thiaj li paub hais tias, ub, tus Tooj Thu no yog ib tug neeg muaj txuj ci muaj khawv koob siab heev li. Yog li no Tuam Leej Kuab thiaj txawm hais rau Lwm Tooj Xeeb thiab Txiaj Looj nkawd hais tias, neb ceev faj na, tus Tooj Thu no cov txuj ci khawv koob loj thiab siab heev li. Yog tag kis lawv tuaj nrhiav peb, mas neb txhob kov Tooj Thu kiag li, neb tseg rau kuv xwb. Vim yog neb kov Tooj Thu, neb yuav tsis yeej nws, vim nws cov khawv koob siab heev li. Nws cov khawv koob siab npaum nkaus li kuv cov lawm. Yog li no, neb kov Tooj Thu ob tug thawj tim xwb. Yog li no Tuam Leej Kuab thiaj txawm hais ntxiv hais tias, tag kis nco ntsoov ceev faj. Lwm Tooj Xeeb, koj mas muaj khoom zoo nyob rau hauv koj lub cev lawm, puag thaum ub tus txiv hauj sam yeej muab rau koj. Ho me tub Txiaj Looj, koj twb muaj koj lub taub hau nab nrog nraim koj lawm. Yog li no, hmo no mus rau tag kis yuav tsum nqa koj lub taub hau nab nrog nraim koj, txhob muab nrug. Luag tso khoom li cas tuaj los thiaj li tsis raug koj na. Yog li no nyob rau hmo ntawd ces Tooj Thu ntsib Tuam Leej Kuab nws sim khoom li no tuaj tag, Tooj Thu yeej tos tsis tau kaj ntug li lawm. Tooj Thu nws thiaj li txib kiag nws ob tug tub tes tub taw thiab txib kiag nws cov neeg, lawv thiaj li sam nees ntws thiab taws tsau maub hmo ntawd tuaj mus lawm ntag. Ces lub sij hawm ntawd mas tab tom yog ib tag hmo txias zias, ces Tuam Leej Kuab nrog rau Lwm Tooj Xeeb thiab Txiaj Looj lawv zaum zaum nte taws lawv yeej tsis tsaug zog li thiab. Ua cas Tuam Leej Kuab txawm hnov nws ib ce kub lug ntshawb hawv, ho ua rau Tuam Leej Kuab mas tawm ib ce fws tag nrho, ua rau Tuam Leej Kuab ib ce xob ntxiag thiab hnov Tuam Leej Kuab tus tooj dub nyob hauv nws duav siv kub lug sov so lawm ntag. Yog li no, Tuam Leej Kuab thiaj txawm hais rau Txiaj Looj thiab Lwm Tooj Xeeb nkawd hais tias, neb ob tug hluas los neb ceev faj thiab, tam sim no mas kuv hnov tau hais tias txawv heev, thiab kuv tuav xov xeeb tsis zoo li, yeej yuav tsum yog muaj teeb meem dab tsi lawm. Yog li no lawv nyob nyob ib tsam twb yuav kaj ntug, Txiaj Looj txawm ib nyuag qhau cev pw no ua cas Txiaj Looj txawm cia li npau suav hais tias ob tug viv ncaus uas nyob rau hauv ob lub taub hau nab sib nqos hauv txawm los hais rau Txiaj Looj hais tias, Txiaj Looj, nej txhob tsaug tsaug zog na, tam sim no nej tus yeeb ncuab tuaj txog ze lawm, nej sawv daws yuav tsum tau ceev faj, wb los hais li no rau koj xwb, thiab koj yuav tsum muab wb siv kom muaj nuj nqis os. Ces ob tug viv ncaus ntawd txawm cia li tawm plaws lawm. Txiaj Looj cia li tsim dheev los, Txiaj Looj thiaj los mus tham qhia rau Tuam Leej Kuab hais tias Txiaj Looj npau suav pom li ntawd no. Ces Tuam Leej Kuab thiaj txawm hais rau Txiaj Looj thiab Lwm Tooj Xeeb nkawd hais tias, yog muaj tseeb li koj hais ko, koj npau suav meej npaum li ko lawm, mas yuav tsum yog Tooj Thu lawv maub dub tuaj lawm xwb, lawv yuav tsis tos kaj ntug li. Tej zaum tsam no lawv twb tuaj ze lawm, yog li ntawd koj cia li noj tsuag tsuag me ntsis mov xwb, tsam ib pliag saum no lawv tuaj ces peb ho tsis muaj lub dag zog nrog lawv tawm tsam thiab. Yog li no Tuam Leej Kuab nrog rau Txiaj Looj thiab Lwm Tooj Xeeb lawv thiaj li noj mov tsuag tsuag tag nrho. Thaum ntawd tab tom pom kev txoog nraum zoov, pom kev dawb vog ntag. Ces Tuam Leej Kuab thiaj txawm hais rau tus txiv tsev hauv lub tsev hauv hais tias, tam sim no tej zaum cov neeg phem ntawd tuaj ze lawm, vim tuav xov xeeb tsis zoo. Yog li ntawd, nej txhob tawm tuaj rau nraum zoov li. Txawm hais tias yuav muaj dab tsi tshwm sim los nej sawv daws nyob rau hauv lub zej lub zos no twj ywm xwb os, nej txhob tawm tuaj. Yog li no tus txiv tsev ntawd thiaj li hais rau Tuam Leej Kuab hais tias, yog muaj tseeb li koj hais, mas yuav tsum tau mus tshaj rau cov neeg nyob hauv lub zos no kom lawv paub. Yog li no Lwm Tooj Xeeb thiab Txiaj Looj nkawd nrog rau ob tug tub hluas Hmoob thiab tus txiv tsev no ob tug tub, lawv sawv daws thiaj li mus qw tshaj rau lub zej lub zos ntawd hais tias tag kis no thaum sawv ntxov mas yuav muaj ib pab neeg phem tuaj rau hauv lawv lub zos, txwv tsis pub kom cov neeg nyob hauv zos tawm tuaj nraum zoov li ntag. Yog li no thaum lawv mus qw li no tag rau lub zej lub zos ntawd, ces ua rau cov niam txiv kwv tij neej tsa nyob hauv lub zos hauv mas ntshai heev, thiab ua rau lawv yeej tsis tau luag muaj ib tug tawm tuaj rau nraum zoov li. Ces lub sij hawm ntawd tab tom lub hnub liab pliv tim npoo ntuj, txawm hnov ib co suab nees khiav hee laws, thiab hnov ib co suab neeg qw zom zaws tuaj txog ntua rau pem plawv zos. Ces txawm hnov qw tawv qhawv hais tias, peb tug neeg uas koj hais tias muaj txuj ci siab nyob rau qhov twg? Ces tus Hmoob ntawd thiaj txawm qhia kiag hais tias, yawg hlob, nyob rau nram lub tsev nrad ntag. Yog li no thiaj li hnov cov suab neeg qw zom zaws thiab taug kev nrawm nroos los rau nram no. Tuam Leej Kuab nrog rau Lwm Tooj Xeeb thiab Txiaj Looj lawv peb tug txiv tub, lawv thiaj li qhib plho qhov rooj tawm plaws mus sawv kiag rau nraum zoov. Lawv ntsia kiag rau pem hauv ntej ua cas Tooj Thu lawv pab neeg phem, lawv muaj txog li ntawm 20 tawm leej ze rau 30 leej, puv nkaus plawv zos. Tooj Thu ntsia ua cas yog Tuam Leej Kuab, yog tus Hmoob puag thaum ub uas Tooj Thu tau nrog nws sim txuj ib zaug. Tuam Leej Kuab mam li ntsia ua cas Tooj Thu yog tus Hmoob puag thaum ub uas Tuam Leej Kuab tau nrog nws sim txuj ib zaug es nws khiav lawm. Yog li no Tuam Leej Kuab thiaj txawm hais rau Tooj Thu hais tias, tus kwv tij, lub ntuj nqaim kawg nkaus, hnub no koj thiab kuv wb rov qab sib ntsib dua lawm. Yog li no, hnub no koj muaj tim yav los koj yeej khiav tsis dim hauv lub zos no mus. Tooj Thu thiaj li tsa hau hlo rau saum ntuj thiab luag nrov nrov, thiaj txawm rho loo nws rab ntaj taw kiag tuaj rau nram Tuam Leej Kuab no thiab hais rau Tuam Leej Kuab hais tias, tus kwv tij, kuv xav hais tias yog leej twg ua cas ho yog koj. Xav tsis txog hais tias hnub no koj thiab kuv wb yuav rov tau sib ntsib dua. Zaum no yog zaum ob lawm, yuav tsis pub kom muaj zaum peb. Hnub no ib ciaj ob tuag xwb. Yog li no tsis tas hais dab tsi ntau, kav tsij rho koj rab ntaj los, wb tawm tsam kom txog kiag qhov kawg, seb leej twg yuav yog tus tuag xwb. Yog li no Tuam Leej Kuab thiaj txawm teb rau Tooj Thu hais tias, Tooj Thu, yog vim li cas koj thiaj li los mus ua phem rau cov Hmoob nyob rau pem lub zos Roob Tsaus pem, thiab thiaj li ua phem huab noj huab haus, rau cov zos uas nyob ze rau ob cag peb txhais zoo li no. Kuv xav kom koj tso txoj kev no tseg tig los ua neeg zoo. Yog tsis li ntawd hnub no koj thiab kuv wb yuav tsum muaj ciaj thiab muaj tuag xwb. Tooj Thu thiaj txawm hais rau Tuam Leej Kuab hais tias, tsis tas tham ntau lawm, koj tsij rho koj rab ntaj los siv tam sim no xwb. Thaum Tooj Thu hais li no tag nrho xwb ces Tooj Thu thiaj li khiav kiag ib sam thiab dhia ib plhaw siab txij nkaus li ru tsev tuaj. Tuam Leej Kuab thiaj li rho loo nws rab ntaj tuaj nram no txais. Tooj Thu thiaj li dhia saud los mus tsuav, Tuam Leej Kuab thiaj li tuaj hauv no cug nrov ntseeb no ua rau tawm txim liab vog thiab ncho pa lug, ua rau Tuam Leej Kuab txhos caug ntua av tawg pleb nrees. Tuam Leej Kuab thiaj li nqus zog nws lub nrig ntaus tib nrig hauv no tuaj mus. Tib teg Tooj Thu plab ua rau Tooj Thu pov rhees khwb rwg ntxis li plaub dag deb rau puag pem, ncho pa lug sawv tsees los plhws plhws tshob. Tooj Thu thiab Tuam Leej Kuab nkawd thiaj li khiav los mus sib tua ntaj, ua rau hniav ntaj mas tawm txim liab vog thiab ncho pa lug xwb. Thiab tib lub sij hawm ntawd Lwm Tooj Xeeb nrog rau Txiaj Looj nkawd ob tug kwv tij thiaj li tau tawm tsam nrog Tooj Thu ob tug thawj tim, xws li yog Tswb Looj thiab tus pub thawj hu ua Eb no. Lawv thiaj li sib ntaus sib tua ua rau ncho pa lug nyob rau lub zos ntawd. Thiab lub sij hawm ntawd tab tom huab dub nciab los mus roos kiag rau lawv lub zos, los kiag ib vuag nag tshauv tshia tshi. Yog li no, Tuam Leej Kuab thiab Tooj Thu nkawd thiaj li sib ntaus sib tua thiab siv ntaj los mus sib tsuav ua rau hniav ntaj mas tawm txim liab vog, xob laim pes tsias, los nag tshauv tshia tshi xwb. Ua rau Tooj Thu pov rhees rau pem, Tuam Leej Kuab pov rhees rau nrad. Tuam Leej Kuab sawv ntseg ntsees, sab tes laug tuav rawv nws lub kaus mom lev, thiab cua loj heev ua rau Tuam Leej Kuab daim ntaub dub nyob rau nraum nrab qaum mas ya nrov pig plawg xwb. Thiab Tuam Leej Kuab sab tes xis tuav rawv nws rab ntaj, muab tsa mas hniav ntaj mem tag khi tag li. Lub sij hawm ntawd los Tooj Thu yeej sab tes laug tuav rawv nws lub kaus mom lev, thiab cua nplawm nws daim ntaub liab nyob rau nraum nrab qaum nrov mas ya plig plawg xwb. Tooj Thu sab tes xis los tuav rawv nws rab ntaj, hniav ntaj los yeej khi tag li. Thaum no Tuam Leej Kuab thiab Tooj Thu nkawd saib zoj yog xuas ntaj sib tsuav li no xwb, yuav tsis raug ib tug twg sab li. Tuam Leej Kuab thiaj li muab nws rab ntaj ntxig kiag rau hauv lub hnab, tib plhaw nram no mus nqus zog nws lub nrig khawv koob. Tooj Thu thiaj li thaub zog nram qab, muab nws rab ntaj ntxig kiag rau hauv hnab, tshuab kiag khawv koob rau nws lub nrig, tib nrig pem no tuaj mus thiab. Thaum no tawg nrov poog npaum nkaus li ib lub nplaum, ua rau Tooj Thu cov tub txib uas nyob ze rau ntawd mas vau pawg lug thiab ntog pij poog, ua rau ntshav ntws si cia li tuag zooj nyoos xwb, vim nkawd ob lub nrig khawv koob cua no muaj zog heev li. Yog li no Tuam Leej Kuab thiaj li nqus zog khawv koob rau nws lub nrig, rov qab ntaus tib nrig tuaj mus. Thaum no Tooj Thu thiaj li rho kiag nws rab ntaj coj los mus thaiv, tawg nrov poog ntawm Tooj Thu hauv siab. Tooj Thu thiaj li thaub ncho li ob peb dag rau nram qab, Tooj Thu lub tsho ntuag tag, ua rau Tooj Thu hauv siab mas ntshav liab vog xwb. Tooj Thu thiaj li rov qab muab nws rab ntaj ntxig kiag rau hauv hnab thiab tshuab tsuag tsuag khawv koob nti tsuag tsuag qaub ncaug coj los mus pleev kiag Tooj Thu lub hauv siab tag nrho, ua rau ntshav tu nrho lawm ntag. Thaum no Tuam Leej Kuab thiaj li khiav ib sab tib plhaw nrad tuaj mus txia ntshis ua kiag tib tug txiv tsov txaij, ho Tooj Thu thiaj li tib plhaw pem no tuaj mus txia ntshis ua kiag tib tug txiv tsov dub. Nkawd thiaj li los mus sib tog thiab quaj nyooj lawm ua rau lub zos ntawd mas ntsiag to xwb, thaum ntawd mas xob laim pes tsias. Nkawd sib npuaj sib tog quaj nrov mlaug nthawv nthav tib pliag ntawd xob txawm tua muaj ob peb teb rau pem tej nram hav, ua rau Tooj Thu cov tub txib uas sawv ze ntawd mas cia li tuag pawg lug xwb. Lub sij hawm thaum nkawd sib tog ntawd ces Tuam Leej Kuab nws twb txheev nws zaj khawv koob neeb xob neeb cua neeb ceg tawv kom xob tua Tooj Thu cov tub txib ntawd ntag no na. Ces xob thiaj li tua ib teg teb ua nws Tooj Thu sab pob ntseg tu nrho. Tooj Thu thiaj li txia ntshis rov qab los ua tib neeg da luam hauv av sawv tsees pov rawv nws sab pob ntseg ntshav si lawm. Thaum no Tuam Leej Kuab thiaj li kiv kiag ib ncig rov qab txia kiag los ua tib neeg. Tuam Leej Kuab thiaj li rho loo nws rab ntaj coj los tuav ntawm tes sawv ntseg ntsees, cua loj li loj nplawm Tuam Leej Kuab daim ntaub mas nrov plig plawg, thiab Tuam Leej Kuab lub kaus mom lev mas tshuav yaws xwb. Yog li no Tuam Leej Kuab thiaj taw kiag nws rab ntaj tuaj rau pem Tooj Thu thiab hais rau Tooj Thu hais tias, Tooj Thu, yog hais tias koj tsis thim xav ras los ua neeg zoo tam sim no, ces kuv rab ntaj ntawm no yuav tsis txuag koj txoj sia. Tooj Thu los rho kiag nws rab ntaj coj los tuav ntawm tes, tib tug pob ntseg ntshav si lawm, thiab taws kiag nws rab ntaj tuaj rau Tuam Leej Puab hais tias, tus phooj ywg, txoj hauv kev no yog txoj uas kuv xaiv lawm. Txawm koj ua nyuj tuaj los kuv mam li ua nees tos xwb, kuv yeej tsis tau ntshai koj kiag li. Lub sij hawm ntawd mas xob laim pes tsias xwb. Tib lub caij nyoog ntawd, Lwm Tooj Xeeb thiab Txiaj Looj nkawd los kuj raug mob sab heev li. Vim tias Tooj Thu ob tug thawj tim uas yog Tswb Looj thiab tus pub thawj Eb nkawd cov txuj ci khawv koob los yeej siab heev li. Yog li no Tswb Looj thiaj li tib plhaw pem los nqus zog nws lub nrig tib nrig tuaj mus. Lwm Tooj Xeeb thiaj li tib zam dhau plaws. Lwm Tooj Xeeb thiaj li tib tsaug taw ua nws Tswb Looj nrig nphau ntsos. Thooj txhij tam sim ntawd, Lwm Tooj Xeeb thiaj li rho loo tau nws rab riam coj los txheev tsuag tsuag khawv koob tso plhuav mus. Tswb Looj thiaj li sawv tsees tig loo los, rab riam teb ntsia nkaus Tswb Looj hauv siab, ua rau Tswb Looj cia li zaum ntua vau nrov toog tuag xyab hlua zooj nyoos ntshav ntws si. Thaum no tus pub thawj Eb pom tau hais tias Tswb Looj tuag kiag ntawd lawm, Eb chim siab tsev ceev, nws thiaj li qhib plho tso kiag nws ob tug nyuj ciab tuaj mus, xa tib teb ua nws Lwm Tooj Xeeb pov rhees li ob dag deb rau puag tod, nrig nphau ntsos sawv tsees qaug pes coog, ntuav kiag tau ib khaws ntshav. Thooj txhij thiab lub sij hawm ntawd, tus pub thawj Eb no nws ob tug nyuj ciab tshuab nrov pleg thiab laij tuaj mus ua av mas yaj tsig nqug tuaj rau Txiaj Looj. Txiaj Looj thiaj li qhib kiag nws lub txwm tso kiag nws ob tug nyuj ciab, ya nrov fwv mus xa tib teb nrov nthooj rau tus pub thawj Eb ntawd ob tug nyuj ciab thiab. Plaub tug nyuj ciab sib nraus sib laub mas ncho pa lug rau ub rau no xwb. Tib lub sij hawm ntawd tus pub thawj Eb thiab Txiaj Looj nkawd ob leeg nyias txheev nyias cov khawv koob pab rau nkawd ob tug nyuj ciab kom muaj zog. Yog li no tus pub thawj Eb ntawd nws cov khawv koob nyuj ciab muaj zog dua Txiaj Looj cov, nws thiaj li txheev tsuag tsuag nws cov khawv koob txhawb pab ntxiv rau nws ob tug nyuj ciab. Thaum nws ob tug nyuj ciab muab Txiaj Looj ob tug nraus ntog nrov vij voog, tib lub sij hawm ntawd ua rau Txiaj Looj ntuav kiag tau ib khaws ntshav lawm ntag. Lwm Tooj Xeeb thiaj li sawv tsees los plhws tsuag tsuag nws ib ce tag nrho. Lwm Tooj Xeeb saib zoj thaum ntawd Txiaj Looj ntuav kiag ib khaws ntshav lawm. Thaum ntawd Lwm Tooj Xeeb saib zoj tus pub thawj Eb ntawd nws tseem tsis tau ceev faj, nws tseem mus txheev khawv koob nyuj ciab pab rau nws ob tug lawm. Lwm Tooj Xeeb thiaj li rho loo nws rab riam tib plhaw tod tuaj mus, xuas nws rab riam tib laig dhau plaws xwb, ua cas tus pub thawj Eb ntawd cia li vau nrov toog taub hau ntog lam, tuag xyab hlua. Tib lub sij hawm ntawd nws ob tug nyuj ciab cia li txia ntshis los mus ua ob tug me nyuam nyuj quav ciab me me luaj ntiv tes lawm xwb. Thaum no Txiaj Looj saib zoj Lwm Tooj Xeeb muab tus pub thawj Eb ntawd tua tau lawm, Txiaj Looj thiaj li tso kiag nws zaj khawv koob uas pab nws ob tug nyuj ciab ntawd, thiab nqus zog nws ob tug nyuj ciab ya nrov fwj rov qab los nkag plho rau hauv Txiaj Looj lub txwm muab ntes kiag kaw tau. Txiaj Looj lub zog tag nrho, Txiaj Looj cia li vau nrov toog xyab hlua, cia li tsis nco qab lawm. Thaum no Lwm Tooj Xeeb mam li khiav ib sas los mus muab Txiaj Looj tsa kiag tau, thiab txheev tsuag tsuag peb zaj khawv koob cawm siav rau Txiaj Looj tag nrho. Txiaj Looj mam li hnoos hnoos thiab rov qab tsim dheev los. Txiaj Looj thiaj li ntuav tsuag tsuag tau kiag ib khaws ntshav. Yog li no tib lub sij hawm caij nyoog ntawd, Tuam Leej Kuab thiaj li khiav kiag ib sas nram no mus tsa loo nws rab ntaj txiav tib teb tuaj mus. Thaum no Tooj Thu thiaj li rho loo nws rab ntaj coj los txiav thiab txais thaiv nkaus nrov nreeb dhau plaws. Tuam Leej Kuab dhau plaws rau pem, Tooj Thu dhau plaws rau nrad. Tuam Leej Kuab tig loo pem rov qab los, Tooj Thu tig loo nram no rov qab mus. Tuam Leej Kuab thiaj li khiav ib sas los mus, thaum ntawd nws twb txheev kiag nws ib zaj khawv koob rau nws nruab siab. Zaj khawv koob ntawd yog nws txheev kom xob tua rau nws rab ntaj ntag. Thaum nws laim nws rab ntaj los mus ti nkaus rau ntawm Tooj Thu ib sab ntawd, dhau plaws rau nrad xwb. Tooj Thu cia li dhau plaws rau pem sawv tib tug ntseg ntsees. Tooj Thu thiaj li tig loo tuaj thiab hais rau Tuam Leej Kuab hais tias, tus phooj ywg, koj cov txuj ci zoo thiab siab kawg nkaus li. Yog li no koj lub npe hu li cas? Yog li no lub sij hawm ntawd Tuam Leej Kuab rab ntaj ntshav si laws liab ploog xwb. Tuam Leej Kuab thiaj li maj mam tig los mus rau pem Tooj Thu, thiab sawv tib tug ntseg ntsees hais rau Tooj Thu hais tias, tus phooj ywg, kuv lub npe hu ua Tuam Leej Kuab no. Thaum Tooj Thu hnov dheev hais tias yog Tuam Leej Kuab, Tooj Thu cia li luag ob peb suab nrov nrov, thiab Tooj Thu cia li tso plhuav nws rab ntaj poob nrov nreeb rau hauv av. Tooj Thu cia li luag nrov nrov ob peb suab tag nrho ntxiv. Tooj Thu cia li txhos caug ntua vau nrov toog hauv av. Thaum no Tooj Thu cov tub txib los yog cov neeg phem ntawd tuag tag ib txhia lawm. tshuav muaj li ntawm rau xya leej lawm xwb. Yog li no lawv ntshai Tuam Leej Kuab thiab Txiaj Looj nrog rau Lwm Tooj Xeeb lawv heev. Cov neeg phem no lawv cia li muab lawv cov phom tso cia thiab khiav vij voog mus caij nees. Sawv daws cia li khiav vij voog tag rau qhov ub qhov no lawm. Yog li no Tuam Leej Kuab thiaj li txhos caug ntua khoov ntshis, ntuav tsuag tsuag tau ob peb khawv ntshav, so tsuag tsuag tag nrho. Tuam Leej Kuab thiaj li muab nws rab ntaj txheem kiag nws tus kheej sawv tsees, txheev kiag ib zaj khawv koob hauv nws nruab siab cheem ntshav tag nrho. Tuam Leej Kuab thiaj li muab nws rab ntaj ntxig kiag rau hauv hnab, thiab maj mam taug kev los mus rau puag tom Lwm Tooj Xeeb thiab Txiaj Looj nkawd. Thaum los txog ntua rau tom no, Tuam Leej Kuab saib Lwm Tooj Xeeb thiab Txiaj Looj nkawd los yeej mob thiab sab heev li. Yog li no lub sij hawm ntawd, lub ntuj mam li kaj zuj zus, cov huab dub mam li tshem, ua cas lub hnub twb yuav ntseg lawm. Yog li no, thaum no cov neeg nyob hauv lub zej lub zos hauv sawv daws mam li saib zoj cov neeg phem tuag thiab khiav tag. Thaum no cov niam txiv kwv tij neej tsa nyob hauv lub zos Hmoob hauv sawv daws mam li sib pab tawm tuaj, tuaj muab cov cev tuag ntawd nqa coj mus log pov tseg, thiab sawv daws thiaj li ua Tuam Leej Kuab thiab Lwm Tooj Xeeb thiab Txiaj Looj lawv tsaug. Yog tsis muaj lawv los mus pab lub zos no zaum ntawd, mas tej zaum tom ntej cov neeg phem no tseem yuav tuaj muab lub zos no caij tsuj thiab tua cov niam txiv kwv tij neej tsa nyob hauv lub zos Hmoob no. Yog li no Tuam Leej Kuab thiaj txawm hais rau ob tug kwv tij Hmoob uas nyob lub zos Roob Tsaus ntawd hais tias, tam sim no Tooj Thu lawv twb tuag tag lawm. Yog li ntawd peb yuav tsis mus rau pem nej lub zos Roob Tsaus lawm. Nej ob tug kwv tij, nej kav tsij maj nroos nroos mus rau pem nej lub zos, mus tham piav qhia rau cov neeg nyob pem nej lub zos thiab mus xaiv nom xaiv tswv tshiab, mus xaiv tej tswv zos tshiab kom cov neeg sawv daws cov nom cov tswv los mus tuav nej lub zej lub zos, es sawv daws rov qab nyob ua noj ua haus li qhov qub. Txij no mus ces yam uas nej ntshai ntshai no yuav tsis muaj ntxiv lawm. Yog li no ob tug kwv tij ntawd thiaj li txhos caug ntua pe lawv peb txiv tub ib leeg peb pes. Thiab ob tug kwv tij no thiaj txawm hais rau Tuam Leej Kuab lawv peb tug txiv tub hais tias, txiv hlob, ua nej sawv daws tsaug. Yog tsis muaj nej peb tug txiv tub ntawm no los mus pab tawm tsam nrog cov neeg phem no, tsis paub hais tias tom ntej no xyov cov zej cov zos nyob ze peb lub zos Roob Tsaus yuav ntsib kev phom sij, ntsib kev ploj tuag quaj ntsuag npaum li cas ntxiv. Nej peb tug txiv tub no yog peb tug neeg uas muaj txiaj ntsig heev rau peb cov zej cov zos no. Yog li no zaum ntawd kuj yog ib zaug uas lawv cov zos Hmoob nyob ze rau sab ciam teb Nyab Laj no kuj dim txoj kev sau se huab noj huab haus thiab tua neeg, mos luag poj deev luag sev, dim ntawm txoj kev uas raug Tooj Thu lawv tsim txom li no, kuj ua rau cov niam txiv kwv tij neej tsa uas nyob rau sab ciam teb no sawv daws kuj tau zoo noj, tau zoo hnav, kuj nyob ntsiag to, tsis muaj kev huab noj huab haus zoo li thaum Tooj Thu tseem nyob lawm.